Okay. Mah cang. Se. Ka van thah cang kha live lo ka van Keimah ka profile ah khan ka timeline ah ka van show lai i. Se. Okay, se. Tlawmpal ro hlan ah kan van thok lai. Atu ang kan van zohmi tlawmpal an van um pah cang i share minute pakhat hrawng ten van kan bawm ta u law cu khawh cun tlawmpal ah van thok khawh kan van zuam lai. Share ve ta rih lai maw? Atu lio he Kawlram lei thim he live an thlah ve hnga maw an thlah cuahmah lio maw si ve hnga zeidah lawh tu he? Ah, annih cu zingka arkhuang sile a thla riah lo. Aw aw. Se. Aw pasal cheu hei si cang le mu. Tlawmpal cu thla ve la. Se se. Na zaw rua na si pa. Ka zaw le ba kha kan that te hna lai. Tha tein kan that te hna lai. Atu cu ka dam lei cang cu. Um. Ka zaw ka zaw ka zaw ngai si. Na ka cu vung vung tluk in ka fak lo. Pathian dawtnak si. Okay, siseh law uh, kan van thok ko hna lai. A zohtu zong nih khan share kha vang kan bawm cio te hna seh law. Uh, khat te ka van comment kha ka van tial ta lai a title te kha ka van philh. Zei kong ceih ding an ti cang. All right. Tlamtling cang. Uh, se. Aw, ka han share lo ding ah he van chuak rua. Share kan thok pah ko cang hna lai. Share lo ding zong tlawmpal ahcun a van i manh ko lai dah ti zumhnak ka nei. Se vawleicung khuaza ramkip ummi Chin miphun u le nau, hawi le dawt hna, Indianapolis, US khua in nan kut kan i tlaih hna. Tuzaan caan zong ah hika hin Religious and Political Voice in vawlei lei hruainak kong a hlei in USA secular state democracy a dikmi democracy hruainak le biaknak kong timi hi tuzaan caan ah ceih kan i tim. I mah hi kong hi kannih Chin Khrihfa mi biak mi hna caah biapi ngai tiah keimah zong nih ka ruah ve caah hika hin kan pa le hna kan pastor le hna zong ka van sawm hna i kan pa le hna zong nih kan miphun caah biapi tiah an ruah ve caah a caan an kan pek caah khan Kan pa le pathum cungah lunglawmhnak tampi ka nei timi kha hmasa bik ah van chim ka duh. I a cung bik in hin introduce ka van tuah lai i tawi tein introduce ka cu ka van tuah ko hna lai. I hika tangah hin banner zongah khan ka van langhter pah ko cang i a cung bik i a ṭhumi hi Reverend Dr. Sidu Kam a si. Maryland ah CBMC Khrihfabu ah senior pastor an kan ṭuanpiak liomi a si. A luan ciami kum zongah CBC USA ah GS an kan ṭuanpiakmi a si. GS an kan ṭuanpiak lio ah biaruahnak ka rak ngei lai ka ti na tein biaruahnak ngei kho loin kan um i atu hi a voikhatnak kan van ton a si. I a caan na ka pekmi cungah kai lawm timi kha van chim ka duh. Cun a tang deuh kehlei kam a ṭhumi hi Reverend Dr. Cung Lian Hup a si. Zapi nih kan theih ciami a si. Bethel Creek ah BCBC Khrihfabu senior pastor an kan ṭuanpiak cuahmahmi a si timi zong kha van theihter kan van duh hna. Cu khawh cun a sirlei i a ṭhumi hi biaruahnak zong ka van tuah lengmang mi a si i zapi nih kan theih lai. I Dr. Ruding a si. I anih hi MCC ah MCC Khrihfabu ah chat chairman zong a ṭuan cuahmah mi a si i atu hika hin BACI zong ah hin chairman an kan ṭuan piak cuahmah mi a si. Kan mino le hna caah bochan in rian an kan ṭuan piak cuahmah mi a si timi kha van chim ka duh. I atu hi Siaro ding ah zong a si ah chat chairman a si. Kan pastor le si atu i kan ceih dingmi hi biaknak a si ah ramkhel kong vawlei lei hruainak a si zongah a principle taktak a si lai caah khan kan pale hna nih hin a ṭha bik in fiang bik in an kan chimh khawh lai timi zong kha zumhnak ka nei. I anmah zong fiang tein hi kong ah tuzaan kan i ruahmi kong ah hin zeitindah an pom ning a si timi zong kha fiang tein van hal kai van zuam lai. A ruang cu hi tuzaan kan ceih hnga dingmi hi kan pastor le hna nih hin biakinn chungah thawngṭha chim bantukin chim ngaingai awk khi a ṭhami zong a si lo i a chim zong an kan chim bal tuk lo tikah Khrihfa kan sinak cu a kumza leng a si ko na tein thuk ngai in khan kan pemh thlu cio lomi a si. Ramkhel kong le biaknak kong zeitindah ai pehtlai lai timi kha. Cucaah cun tuzaan caan ah hin anmah ca zong ah hi kong hi chim ding ah hin chance ṭha ngai zong a si lai tiah zumhnak ka nei. I cuti si ahcun nizaan zong ah khan President kan ti ko lai, kan ti cang ko lai. I Joe Biden zong nih khan lunglawmhnak bia kha tampi a van chim i a chimmi a point kha tam ngai te. Kha chungah khan a van chimmi chungah khan tuzaan kan point chungah hin a van lut dingmi cu denomination biaknak kip kha thleidannak um lo le gender pawl thleidannak um lonak hnga race thleidannak um lonak hnga kha bantuk pawl kha a van chimmi kha a si. Kha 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 a dikmi democracy timi Martin Luther King hna nih khan cun mah hihi the greatness of America hmelchunhnak a langhnak a si tiah khan speech a rak pek lio ah khan a chimmi a si. Cu kong cu kan van chim lai ca thuk deuh in ngaih khawh van i zuam hna usih timi kha van sawm kan duh hna. I a pakhatnak bik ah van hal kan duhmi hna cu USA nih a kalpimi democracy phunghram le a dikmi democracy phunghram le secular state in a hruai ning dan hi zeitindah ai hmaithlak ning a si, founding father hna nih zeitindah an hmaithlak ning a si, hi secular state timi hi zeidah a sullam a si, nanmah zong nih nan pom ve maw timi tu kha biaknak lei pastor hruaitu nan si bantukin vawlei lei nih a kalpimi hi nan pom ve maw timi kha pakhatnak bik ah Reverend Dr. Sidu Kam kha van hal hmasat kan van duh. Si, kai lawm. Atu bantukin si na ka sawm ve i si biachimnak caan ka neih caah kai lawm. Cucun tuzaan ah bia a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak ka ngei ti zong kha van chim ka duh. I US ram hi vai ah saupi kan um nain an sining kha theih zong ka man a har ngai. A bik in an phung an lam te hna hi si biatak te study hau phun zong si tikah khin i vai ah biaknak lei lawng ah a ummi kan si ca zong ah hin kan harnak a si fawn. Le sihmanhsehlaw zeiti chim hmanh ah tuzaan ah vai ah USA an hmanmi secular state i an ummi pawl hi biaknak kha si an phunglam nih khan hnursuang loin First Amendment timi ah khan Bill of Rights an neihmi ah khan biaknak kha anmah nih zeihmanh cozah lei in control nak um lo te ko seh zalong tein biaknak kha si hman khawhnak te pawl kha a si i cucu anmah zong cu biaknak kong ahcun khi neutral an si kan ti lai cu. Cu biaknak kha biaknak ah kan dir timi kha um loin kha ti khan zalong tein biaknak kha neih khawhnak he a kan pemi ram a si. Le hmun dang ahcun state religion an nei, sihmanhsehlaw hika ram ahcun um lo. Europe ram i a hong mi pawl nih hin a hlan hika mipem pawl nih hin biaknak kha an rak a honpi i cu biaknak nih cun hika ram zong he an constitution tiang zong in khi a chilh khawh, influence a tuah khawh kan ti la mu. Le cu ahcun zalonnak te hna kong tiang zong hi biaknak lawng te nai sem i hi ka ram dirhmun hi tuzan bantukin uknak le hruainak le biaknak timi hi ka ram i ai pehtlaih tuk ning ṭhen awk ṭha lo i a ummi kong kha si tuzan ah ho paoh nih khan kan theih awk ṭha ngai cu hong si i cucaah cun anmah nih hika ram ah state nih hika cozah nih a control mi si lo ah a neihmi biaknak an ngei lo i mikip nih biaknak kha zalong tein hi kanmah le kan sining tein tuah khawh cucun Pathian biak khawh timi nawl cu a kan pek. Le kha ca khan mah kha a kan pekmi kha kanmah le kan sining cio in hmannak nawl kan nei ko nain biaknak kan ti ahcun khi a hlei deuh i khi a luan vemi kha a um. Cucun khi khatlei kam ah a biaknak bak van ṭanh i cucun minung sinak zong van hlonh pahnak zong a um i khatlei ah biaknak van kaltak i cuticun vulei bak ah khi a van a fumi a hung fawn. Le cucaah cun kha bantuk dirhmun lakah kan um tikah khan vai ah biaknak kan timi kha zumhnak kan timi kha a um bantukin khatlei i biaknak a duh lomi kha ism kan ti la mu kha bantukin khi vai ah thuk tuk i a pil vemi an um tikah khan kha bantuk karlak ah khan si bantukin hika zu ram te hna cu ai dohkalhmi tu bantuk politic tiang zong ai su pengmi, ai pai pengmi, ai zuam pengmi an si ti tu kha a tawinak in ka van chim duh ai lawm. Siseh, atu i D party kan ti ko lai hi nih hin thleidannak um lo tein zei bantuk paoh ah equal right um ding tein a hleice in tuzan caan ah hi kong ah hin a dihka in American ah thil a cangmi cu gender LGBT kong ah khan a si i hi kong ah hin te vawlei lei hruainak nih mah hi equal right ngah cio ding kan si cio awk a si ko timi hi te vawlei lei hruainak phung hi te nangmah pastor dirhmun in na pom piak kho hna maw zeitindah na dirhmun a si ve? Keimah maw? Si si. Ah. Si vei ahcun mah hi kong hi hi gay in si zongah lesbian in si zongah a vei ah atu tiang i hngalh a harmi cu an sinak maw si maw si lo ah si ding i an i timhnak dah si timi kha fian a har tuk. Le tahchunhnak ah biaknak pawl nih khan Baibal ah a um dih caah khan kha bantuk pawl kha a duh lo a cohlan lonak cu Baibal ah khan tampi a um tikah si makha ka zawn bak ah khan biaknak in van lak i kha hna kha hnon cu a awl ngaite. Le sihmanhsehlaw an sinak a si ah khan cun sinak kha cu zeiti awk a ṭha lo. Cohlan hau ko hman sinak cu equal right in maw. Le sina tu in a van harmi cu nupi pasal neih hnu ah kha bantuk i a kalmi khan um fawn. Pasal ṭha te nei ṭung, nupi ṭha te a nei ṭung. Sinain a hnu ah khi makha lei a kalmi an um. Le cu tikah cun keimah ka theih tukmi zong hi vai ah se an min chim in cu ṭha la lo le vai ah an um i Mirang mu. Le cu tikah ka khuaruah zong kan khuaruah zong har ngai nu ci he khi vai dei kan um lio ah mu. Le kha ca kum saupi kha te khan fale zong nei cang i khi missionary zong rianṭuan in hmun dang ah cucun khi an rianṭuannak hmun i minung sifak santlai lo zuat van honpi in kha ti a cawm keng bak an si i sihmanhsehlaw hnu ah cun kha an nu kha vei ah nu hawi kha he an i ṭhi daih ko. Le cucaah cun atu bantukin kan chimmi kong ah hin sinak si loin sualnak nih a kalpimi a si ko lo maw ti awk kan um fawn. Le ma cu caah cun ma cu karlak bak ahcun cu bak a si ti i van i cohlan cohlan lo timi kha a van harnak te cu kei ka caah cun si. Si, mah kha harnak si. Si, ka zawn ah secular state USA an i hruainak kong le nangmah zong nih na pom ve le pom ve lo timi cungah khan Dr. Ro Ding ah zong nih na hmuh ning van chim ding kan van sawm. Ka lawm. Tu kei ka holh hi ka kah pia ngai. Lai holh he Falam holh, Mizo holh he ka rawi chih lai i ngaihnak te hna rak ka thiam ko u ti kha kan nawl hmaisa duh. A si. Secular state hi leilung tlun ah ram 200 hrawng a um i secular state hi tampi nih an hmanmi a si. Secularism timi cu public policy cozah lei kan ti lai cu mah ka ah khin religious zumhnak faith base pawl kha a tel lo ding timi kha secular timi cu a si ko. Cun cun America ah khin secular state a si khawhnak kha mitu Reverend Dr. Sidu Kam nih a chim bantukin Bill of Rights ah First Amendment ah khan fiang ngai in a ṭial ko. Khakha secular a si i freedom of religion, freedom of expression te hna ah khan religious institution kha freedom a pek. Cucaah America hi secular state a sit pawl a si, a hmaan ngaimi a si tiin ka hmu. Cu lawng a si loin American i policy ah hin an ram i hruainak ah separation of church and state timi khi American Constitution Amendment 14 ah free exercise clause le establishment clause ah fiang ngai in a ṭial. Mah hi Thomas Jefferson nih concept a si. Cucaah khami pahnih kan pawng ahcun American hi secular a si. Cun separation of church and state. Acozah party politics ah church a tel lo ding ti kha an basic founding father pawl nih an rak chiah hmatmi a si. American ah hin an hmang khawh ngai in ka hmu. Zoh tahchimnak ah Kawlram ahcun hmatpungtin kan hei tuah in ami, lumyu, ukwe ti bata ti kha a um halnak ah. Hika ram America ahcun a um bak lo. Religion timi kha an, an a um lo, halnak a um lo. Rian te hna ṭuannak ah job application dihlak khoika zong ah khin religion ti khi an hal lo. Cucaah secular hi an hmang ṭha ngaingai ti ka hmu. Cun acozah chungah zong khi atu ah bang zong cu Muslim zong an um, Jew zong an um, Khrihfa an um. Tu kanmah Indiana i kanmah congressman kanmah bialtu kan congressman cu Andrew Carson a si i minak mi Muslim pa a si. Kha bantuk khan cun tu kan president thar elect Joe Biden zong cu Roman Catholic a si. A hlan ah John F Kennedy kha Roman Catholic a rak um bal. Kha bantukin lettui in an hmang khawh ti ka hmuh. American ah secular le separation of church and state kha. Cun American ah hin Kawlram bantukin tatanayi wunji a um lo. Tatanayi wunji um lo cucaah tatanayi zong khi lul in an chiah khawh tiin ka hmu. Kha kha pakhatnak siseh law pahnihnak kha ka hei pehzulh lai i LGBT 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 right kan ti ah khin phun hnih phun thum a phun hnih in a um khawh lai. America ram hi kum 18 hnak i upa adult an timi kum 18 hnak i upa upa nih 4.5% nih khin LGBT kan si an ti bak. Cu a tam ngai. American lu uyi hi tan tong ya tong se siseh law tan hnaya li million 240 hrawng hi luji kum 18 hnak upa an si. Khami ah khan LGBT khi million 10 an um. Cun same sex same sex couple, same sex pa le pa nu le nu ṭhit ummi ingthawng mi ta cu hi ting ruk le thawng 46 a um. Cucaah an mal lo. Population zong an tam ngai. Cutikah kan ruah dingmi cu LGBT right timi ah khan kei cu ka hmuh ning ah right an ngeih a hau. Citizen right an ngeih a hau i due process clause le equal protection clause timi 14 amendment aya khan American rammi citizen an si caah minung straight an timi pa nu bantukin khun hi an neih thluh dingmi kha kei cu ka ṭhauh khan ngai. Kha kha part one a si. Part two ah ṭhitumnak same sex marriage tiang khi cu Khrihfa pakhat ka si caah ka let khan khawh lo. Cun a let khanmi church te hna nih an let khan zong kha ka soisel lo. Cucaah cun equal right cu an ngeih ding a si ti kha ka pommi a si i Pathian fa an si ko. Pathian nih a duhmi minung an si ko. An duhdawtmi an si. Khrihfa pawl nih cun discriminate kan tuah ding a si hrim lo tiah ka hmuh. Asinain gay marriage tiang same sex marriage tiang cu kanmah church nih mah nih denomination nih kan tuat ding kan pom le pom lo cu kanmah thu si hin ka ruatmi a si. Ka lawm. Kanmah denomination tu nih tawlrel ding, kanmah denomination nih vawlei lei hruainak kha va hnursuan lo ding timi kha na van chimmi si. A dangdang cu na pom ko natein same sex marriage same sex marriage kha cu ka pom lo na van timi kha si ka lo tu kha. Si kanmah church ani in cu ka pom lo. Okay. Kanmah church ah khin pa le pa nu le nu ṭhit um ding cu kan pom bak lo. Okay. US rampi nih a kalpi mi chungah hin te equality right chungah hin te vawlei lei hruainak ah te a kalpi mi hi te na pom piak hna maw? Ka pom piak ko. Tu khi equal right kha an fehpi liomi a si. Khana khan ka pompi ngai. Equal right. Se a fiang ngai ko. Hi kong he pehtlai in Dr. Cung Lian Hup zong nih na hmuh ning van chim ve ding kan van sawm. A tawinak i chim ahcun Dr. Ro Ding a pommi kha ka pom ve. I ka pommi zong kha tawi tein ka van chim lai mu. An chim ciami kha si ko caah khan va nolh lengmang hau ti rua lo tiah ka ruah. Pakhatnak ah aho paoh nih American ram rat kan duh i um kan duhnak cu vei freedom kha si, religious freedom kha si. Aho paoh zong nih mu. I Kawlram te hna khi Buddhist an cawng ya ko cu a chi khan upadi bak ah um cu mu. Le kha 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 a nomh lonak. Tahchunhnak ah India hna Hindu ram a si ko, Pakistan te hna khi Muslim ram a si caah nuam lo. American cu religions kha vei zei kan ti lai freedom tein aho paoh nih zei bantuk paoh ai khat in an kan hmuhmi kha a nuamhnak a si tiin ka ruah. Cu lawng si loin America atu nan chim lengmang mi founding father pawl i an concept zong ah hin mah kha um. Zei ruangah tiah cun a tam deuh cu England a rami pawl kha religious freedom um lo persecution in a rami si caah tuanbia nan theih ve ko i Mayflower in a rami tinbaw vialte kha a ngaingai ti cun Baptist hna rak tam deuh ti si cawk a thei chimnak sawh khan mu le khana pawl nih khan religious freedom um khawhnak ding religious persecution um lo dingmi kha an lung chungah um caah founding father pawl nih ṭha tein hi freedom an kan pekmi a ṭha tuk. Muslim he Kawl pawl he kan dihlak tein lunglawm tein American ram ah kan um khawh cio mi hi a ṭha tuk. Kanmah Khrihfa zong a ngaingai ti ahcun hei chim lengmang ahcun Trump kha ka ṭanh lo le ka ṭanh kha si lo nain Trump nih ka hei duhnak cu Khrihfa a si ruangah ti a ṭha tuk ko ka ti. Sihmanhsehlaw Khrihfa hi kan ṭanh tuk selaw duh ding a si lem lo. Zeicahtiah Kawlram ah Buddhist an ṭanh tuk ahcun kan duh ve hlei lo cu te. Cucaah cun luat tein kan um khawh kha ṭha bik ko ti kha an chim ciami kha van chim ve mu. A pahnihnak zong kha vei Dr. Ro ding ah pommi kha kei ka pom ve mi si. Minung pakhat Pathian nih a kan ser cio mi kha nang hi nu dok pa dok na si caah tiah nehsawh ding cu si bak lo. Nu zong kha nu dok pa dok an um, pa zong nu dok pa dok an um, kan nih kan Lai holh a ṭha ngai ting ka ruah. Kei lesbian le ti hau lo. Nu dok pa dok na si caah nang cu kan in nehsawh la timi hrimhrim hi kan pom lo. Cun a Bible ca ka hi rel a si ahcun mu a ngaingai ti ahcun Paul nih Korin khuami hna sin i ca a kuat tikah hin Nu le nu i umnak, pa le pa sual duhnak mu a bia te ka van rel hmanh la. Nanmah le nanmah kha i leng hlah u, misual mi le siasal a bia mi le vacung pa a duhmi le nu nih nu he sualnak, pa nih pa he sualnak a tuahmi le mi thil a chutmi le hak a kaumi le zu a rimi le mi congoih a hmangmi le mifir a simi hna cu Pathian pennak an co lai lo. Nu le nu sualnak le zu a rimi hi Paul mit ah a standard ai khat. Nu le nu sualnak, pa le pa sualnak kha kha sualnak kha a sang deuh hlei lo, a cuai ai khat. Zu a rimi, mi congoih a hmangmi, a ngaingai ti ahcun keimah zong mi congoih ka hmang ve tawn chaw. Kan i khat cu. Ni cucaah cun hin kan sualnak le bang cu a cuai cu ai khat ko dawkaw. Cucaah cun nehsawh ding bak kan si lo. Hi nai. Dr. Ro ding ah ka ka pom. Kan sining tein kan nehsawh hna lai lo nain ah hi na pahnih hi vei kan i duh bak ko nu le nu le kan thah ko ti vialte cun kei cu vei ka pom ve hoi lo ai. Zei kan ti hnga pastor dang nih thah ko hna seh. A leh kha thah ko tu pastor an um ko Khrihfabu an um ko le kei tu cu zei kan ti hnga pa le pa nu le nu ai ai thi ummi cu leh thah loin nu le pa pa le nu ai thi ummi lawng kan leh thah hnga hna ti kha kei ka pom ning si tawinak in ka van chim kai lo. Si si nan chimmi cungah kan i lawm. Atu nai Bible na van chimmi zong kha hika hin record khan a si caah a Bible cacang te zong kha nang kan van chim chih kho hna maw? Korin kuat khat dal ruk Korin kuat khat dal ruk cang kua le cang hra hi si ko. Cang kua kha duh cun hramthok kan rel ding si a ngaingai cun B ti min rel ahcun. Si si. Si si kan i lawm kan i lawm. Ah cuti si ahcun a biahalnak pahnih chungah ka van lut lai khaka zawn ah khan Dr. Cung Lian Hup nih khan van kan let colh ko law. Atu ah khan khata khan kan chim US zong nih freedom, equality, justice kha a kawlmi a si. Founding father hna zong nih kha ruahchannak he khan an sermi a si. Experience an rak neih cang ruangah mu anmah hrimhrim kha hrem an rak tuar ruangah khan. Mah kha a si i sal luatnak zong Abraham Lincoln nih an kan tuahpiak thleidannak um lo dingin Nabal tein minung ciocio Pathian nih sermi ciocio kan si ko na tein hi LGBT hi cu anmah American lila zong nih conservative deuh a simi R party nih cun an pom bak lo i kanmah Laimi zong nih hin kan extreme ngai hi ka zawn ah hin cun US nih a kalpi mi secular state hi kan pompi bak lo. Pastor an sinak eh Khrihfa an ṭanhnak tiang kha cu kan pompi hna le kan support mi hna kha a za ko na tein nihin ni i kan Khrihfa sinak kha US Constitution pi nih a kalpi mi le a policy kha kan van hnursuan ve cang Laimi nih khan mu khakha se LGBT kong ah khan ruannak equal cu kan duh na tein kha bantuk kong ah khan cun luatnak freedom an ngah ding mi kha kan duh piak ve ṭhan hoi hna lo khata khan kan van hnursuan cang i hi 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 zeitindah nan hmuh US cozah nih hin equal right hi D party nih a kalpi ning dan hi a dik ko a hmaan ko timi te kha nan hmuh ning a si maw? A thleidan ding hrimhrim a si lo ti hi nan hmuh ning a si maw? Biaknak lei nih a thleidan mi hi a dohmi hi a hmaan ko dah nan ti a hmaan lo dah nan ti timi te kha kan van hal duh. Uh, keimah mana ka hal ka palh maw? Se se nangmah. Uh, thil pahnih ka van chim lai mu. Pakhatnak ah kei cu mission a cawngmi ka si. Mission zong a chimmi ka si. Le mission nih hin kan dirpi cemmi thil pakhat cu a si tiah cun Bawi Jesuh va kal ulaw miphun vialte kha a ka zultu ah va ser hna u ti kha si ko. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min tipil va pe hna u ti kha si. Le cu tluk cu nakin a biapi deuhmi thil um lo. Le Khrihfa kan zumhnak a hrampi cu Bawi Jesuh Khrih kha kan zumhmi ka khamhtu le ka Bawipa a si ti kan zumhmi kha biapi cemmi si. A dang pawl kha cu kan vai khah lo zongah a poi tuk in ruah lo ding a si ti hi mission chimtu nih hin kan kalpi ning a si. Tahchunhnak ah United Pentecostal Church pawl nih hin holh theih lo ngeih hi a biapi cemmi thlarau thil pek pakhat ah an chiah. Baptist nih thlarau thil pek pakhat Bible ca um ko nain hau lo holh theih hmanh kan chim khawh lo holh theih lo va chim hau lo tiah kan ti. Kha pahnih kha Bawi Jesuh Khrih kan zumhnak ah a tlangpi a ṭhentu si lo. Holh theih lo kha cu a duhmi nih va holh ko hna seh kei ka pom ning ah. A biapi mi cu Bawi Jesuh Khrih hi an zum a zum lo ti tu hi biapi deuhmi tiin ka ruah. Cucaah cun cucu zei he dah ka pehtlaihter duh ti ahcun tunai i LGBT timi he khan ka pehtlaihter duhmi si. LGBT Bawi Jesuh Khrih zum le zum lo he zeihmanh ai pehtlaimi si lo. Bible ca chung i a ummi Paul nih a chimmi kha kan van i lak i kan uar deuhmi in kan va kalpimi khi si. Le cucaah annih nih fak tuk phundang i ka chim si ahcun Presbyterian na pom maw ti tluk khi si ve cu. Le ve RCM na pom maw ti tluk kha si cu. Le kan pom lo le cu Baptist cu kan si fam cu kan ti hnga cu sihmanhsehlaw Presbyterian kan i sawh ding si lo. A caan caan cun kanmah nakin Presbyterian an ṭha deuh. Anglican pawl i zuan ding ti rumro van i sawh ding an si lo. Kanmah Baptist dakaw kan ding deuh cu ti kha kan kan pom khawh awk a si. RCM pawl Thantlang peng le bang na cun na ring ah zuan ding an ti le RCM cu cun si lo cu te Thantlang ah ka van ka bia ka van sauter si ahcun Baptist pawl nih zuttu an khap le hohmanh nih an tuah lai lo ti an ti le UPC nih an tuah ciammam le an man ding lo caw a dingtu vialte cu Baptist kan si ko caw. Cucaah cun thil hi khakha kan zumhnak hrampi a si lomi kong ah tam tuk in va buai ding a si lo tiin kei cu ka ruahmi si. Le cucaah ka bia ka donghter lai. LGBT kong zong ah hin kan zumhnak hrampi a si lomi a va tawng te u te a si ko caah an ti ning in va ti ko hna seh. Nangmah na pom ning kha nangmah na pom ning a si i keimah ka pom ning na ka hal si ahcun atu nai ka chimmi ṭhiamṭhiam kha ka chim. Nehsawh ding an si lo. Democratic pawl nih an uar hna sile uar ko hna seh. Republican pawl nih an uar hna lo sile uar lo ko hna seh. Sihmanhsehlaw kannih Bawi Jesuh Khrih a zummi kan caah cun nehsawh ding an si lo. Bible ca nih a ti ning bantuk hin a si khawh ahcun kan dawt hna i kan cawmh kan pom hlawh awk hna si. Kei ka hmuh ning ahcun LGBT le zuri thi ai tuk tiin ka hmuh caah hin nehsawh ding a si lo ti kha ka pom ding si. Sau tuk sual dak maw kha. Kan alawm kan alawm. Dr. Roding a zong hi kong ah na hmuh ning. Mitu ah khan ka chim cang i LGBT pawl kha lungua in minung pakhat tang i chiah ding an si lo. An right kha pek ding a si. Tu American ah zong hi civil right lawng nih khan a lunglo hrih lo, a ṭha tuk rih lo an ti i tu khi Equality Act timi kha Congress ah auhluttaw House of Representative nih an an ṭhauhkhanmi a um cang. Senate ah a kal lio a si. Khami zong kha ka ṭhauhkhan ngai. Civil rights ah kha cun zeidah a um tiah cun minung pakhat le pakhat kha sexual orientation le gender identity lawng nih khan employment rianṭuannak pek le pek lo ah thleidan ding a si lo ti lawng kha si. Tu Equality Act nih a rak kalpi dingmi cu public accommodation, public education, federal funding, credit te hna, jury system tiangin LGBT pawl kha a nuai deuh i chiah ding a si lo ti kha an kalpimi a si. Ka ṭhauhkha ngai. Equal right hrimhrim cu mitu ka chim bantukin a um ding a si. American Constitution zong nih protect a tuahmi a si. Khakha sisehlaw tu Republican le Democrat ahcun hihi an buai tuk in ka hmu lo i khatlei ahcun kanmah nih kan zum ding ah Republican cu LGBT pawl a duh lo ti zong kan chim khawh lai. A si taktak in ka hmu lo. Tu President Trump zong nih a wunji pakhat kha gay pakhat a chiah ko. Tampi kha bantuk kha chim ding a um ko. Cun a Democrat zong hi gay pawl kha an dihlak in Democrat party a dih an dihlak in same sex marriage tiang an pommi an pom zong a si lem lo. Party bantuk a si tikah khin kha kha cu mi pakhat le pakhat i ruah ning khan yu chet pakhat a si tiin ka hmu ko i cucaah zeizong a si ah minung pakhat an sinak in setsan ding a si. Marriage tiang kha cu kha kha cu mah i church pawl nih ruat ding ti kha ka hei nolh ṭhan duhmi a si. Ka lawm. Si. Si Reverend Dr. Sidu Kam zong hi kong ah na hmuh ning tlawmpal te van chim ding kan van sawm. Si, kai lawm. Kei ka chimmi kha zumhnak kong deuh le zeitindah zumhnak kong le a minung sining kong ah zeitindah kan fian lai timi kong deuh kha si. Le kha ca khan a fiang lo ngai. Le cucu mahi kan halmi hi vai ah biangaitu Mirang holh hna ai ziak lomi pawl caah LB GT kan timi hi nu le nu ai duhmi, pa le pa ai duhmi, nu he pa he ai kom khomi kan ti lai. Cucun Kawlram le choh hei ti bantuk phun pawl mu khi bantuk kong kan ceihmi si. Cucaah cun vai ah kei nih ka van ruahmi cu raih kong he ai pehtlai cu mi zeipaoh nih raih cu kan nei dih. Zumhnak ah kan van kal tikah khan khi Khrihfami kha kan i suknak um lengmang. Le hi ah hin van ruah awk ummi zeithil si tiah cun biaknak hi hika US ram ah si a hramthok tein ram sernak a tlangpi ah a rak a bunhmi si. Cucun Khrihfabu cu an community center, an culture, an nunphung a hrampi a si caah khan a hlan ah atu cu va si ti lo le mu. Kha bantukin biaknak nih a zunh tukmi ram a si tikah khan kha bantuk a zunh tukmi ram conservative ngai zong ah rak kalmi atu bantuk liberal taktak zong i a kalmi an si lo kan ti ko lai. Le cucaah cun kha bantuk dirhmun i a rak kal ve lengmangmi ram kha khi tucun kha khan a si kho lo ti ka zum lo ka zum timi khi ser awkah har ngai ding si. Le tu le bang ahcun khi politics hna zong ah tampi hong lut i Khrihfami zong cu kan hong chuak ve. Le kha caah khan hi bantuk issue kha Bible nih zeitin thla ti kun tiah Khrihfami kan si ahcun kan van ti ding khi a Bible a theology ahcun kan van luh ding khi a si hnga i Bible nih zeitiang thla cohlan timi kha kan hei kal ahcun kan ha kha cu a cohlan lo ko ding a si timi kha hei ti men ding khi awl te hnga. Dr. Cung Le Hlup nih a chimmi vei kha Korin kuat khat a ngan paruk caang kuan caang hra si mu. Le kha cah khan vei ah kha bantukin khi Pawl te hna chan lio zongah cucaah hlanpi zongah a um pengmi hi bantuk thil cu nu pa sinak le kha bantukin nu le pa hmanh van si loin nu le nu ti bantuk cu hlanpi in um cangmi si caah khan khi a Bible zawn in van ti ahcun a si kun te kan Bawipa Jesuh Khrih nih teh van ti ahcun Judah mi nih thah ding i an ruah komi mu misual nu hmanh zong cu a ngaihthiam ko le va sual ti hlah ti tu na ti. Le kha bantuk in Jesuh nih cun mi a co khawhmi cu cutluk in khi pasal zong a nei ko i khate khan vacung a pai duhmi zong a si ko na a cohlan ko nain kha bantuk i Jesuh Khrih thinlung cun mi zeipaoh khi cohlan kho ding kan si nain khat lei kam ah hihi Bible nih pei tihin a ti cu tiin sau tuk hi kum 300 kum 200 300 khi ti i kalpi lengmang cangmi hi ka ram zongah a van si tikah khan a har zong cu a van harnak si. Le keimah nih cun hika le Khrihfami nih Khrihfa biaknak kan zumhnak in kan van ti ahhin hika ram dirhmun van ruah chih ding ummi cu khat lei ah liberal taktak liberalism zong hi a hong um ṭhiamṭhiam i secular taktak i a ummi zong an um le a ngaingai lo ahcun secular kan timi pawl zong hi liberal pawl zong hi ism ai tel hnu ahcun biaknak dawh si ve cu. Zumhnak he bak dawh ai khap cu ism phun ahcun. Cucu an i thihpi ve, an i nunpi ve bak. Khat lei kam in Khrihfami nih kan nunpi ve bak. Le cucu vai ah zumhnak cio khi a si. Le sinain Khrihfami nih cun Pathian zumhnak faith in God kha kan zumhmi si tikah khan kha faith in God in kan kal i sihmanhsehlaw khat lei ah liberal pawl nih hi cu si lo ti i fak tuk an van ṭan ve tik i hi ka ram dirhmun kha khi a zau tukmi a kau tukmi pawl le a bi deuhmi pawl karlak ah khan atu hi kan i chok i kan i vaihvuanh cu hong si pah i cucaah cun a zeiti si hmanh ah minung a simi paoh cu Khrihfami kan si caah Jesuh Khrih zumtu kan si caah keimah pumpak nih hin cun khi minung sinak hin cun ka cohlan ko hna. Cucu a bik in an sinak bak a si ah khan cun aw Pathian nih amah muisam keng i a ser ve nak ah cuti bantuk sinak a simi bang hna cu zaangfak chin kan si. Va soi le nih khati bantuk i va tlak len ding ahcun zaangfak men kan si. Sina tu in atu i Dr. Ro Ding le Dr. Cung Le Hluk nih Khrihfabu kan van luhpi khawh tung hna lo cun zeitindah kan si kun ne ti kha ruah a hau hoi. Le cucaah cun kan miphun caah cun hi bantuk dirhmun hi kei nih ka ruah pah chihmi cu thil pakhat a ṭhalo komi he kan cohlan tuk ahcun mi nih khan kha lei lam kha kan kal deuh. Le cucaah cun kan kal ol deuh. Le cucaah kan cohlan bak Khrihfabu nih kan cohlan bak ti awk a harnak cu nihin zumtu hna Khrihfabu chung i kha lam ah zeiti paoh nun mu atu bantuk liberal taktak i hi freedom kha fak tuk i ai tlaih i human right fak tuk lawmmam i tlaih te ko seh. Khati bantuk ka right a si ti zei paoh ka tuah khawh timi a kalmi khat lei lam ah khi a luan tukmi um sual lai cu ven a hauh caah khan Khrihfabu chung ngaingai ah kha bantuk i van cohlan ding kha cu kei zong ka ti kho ve lo timi kha si ka chim duhmi si. Si hi kong he hi kong he van chim fian ding zongah har ngai dir mi khi si. E cuti si ahcun Dr. Si Duh Kam kha van in hal beh colh ko ning law. Bible ca kan zoh si ahcun a hram a thawk tein Evi le Adam chan khan Pathian nih khan democracy Eden dum khan an kan pek khai te ko si la. Freedom bak an kan pek ruangah khan an i control kho ve lo ruangah sualnak ah khan kan tluknak kha van si e hram a thawk te khan. Le kan chim duhmi cu freedom kan timi hi thil ṭha tampi lakah thil chia zong a rak tampi ve i natein freedom kha a ṭha bik tiin khan rampi paohpaoh nih khan ser kha an i timmi a si i cun sualnak tampi lak zongah khan zeipaoh kha equal tiah kha cun equal dih siseh timi kha D party nih khan cun an kalpi mi a si ti kha van pom ko hna usih law. Kha chungah vawlei hruainak tein le democracy ning tein secular state ning tein kan kal lai tiah US ram an si ah a dangdang ram an si ah secular state a hmangmi paoh nih an kalpi tikah US in tahchunhnak kan lak a si ahcun R party nih biaknak he i tlaih in a duh ti lo, Khrihfa nih kan duh ti lo. I vawlei nih a kalpi mi hruainak equal right hi kalpi ko seh ca. Biaknak nih vawlei hruainak kha influence a va doh ding kha a herh maw? Pakhat. A dikmi democracy ram nih equal right tuah a timhnak ah hin R party nih hin biaknak power kan ti lai maw kha hmang in khan va doh kha a hau tiah na ruat maw? Khan nih khan vei full democracy kan ti lai maw kha kha a chuahpi lai maw timi te kha vawlei nih kalpi cu kalpi ko seh biaknak nih hin va doh hrimhrim a hau lo na ti dah timi te kha van hal kan van duh. Se a hmasa chim ka duhmi cu democracy ram si awk ding ahcun biaknak zalonnak um lo cu democracy um kho lo. Biachimnak nawl, biaknak zalonnak kan neih ṭung lo cun cu ram cu a democracy kho lo. A zalongmi ram si lo. Le cucaah cun hika ram nih an rak a thih hnawhmi England ram an rat tikah, Europe i an rat tikah, hika ram ah hong pem tikah si Dr. Cung Le Hlu Pe chim bantuk khan an a pempi hnawhmi cu an biaknak le an zumhnak bak si. Hika ram zongah zalonnak ca an faih i khi vai ah si Roger William te hna atu i Dr. Ro Ding a chimmi bantuk khi Thomas Jefferson te hna le Supreme Court te hna zong i khati biaknak zalonnak state he thlennak khi i ṭhennak tiang i phunglampi a um khawhnak kha si biaknak ah cun hong si ngaingai. Amah le bang cu vai ah Roger William cu Baptist a si Baptist tiah cu Baptist a ṭanh le ti khan cu van ti lem hlah law a kal ding cu vai ah zalonnak liberty kong le hiti i freedom kong ahcun Baptist cu an i thih hnawhmi si kan ti la mu. Le khati bantuk an tuanbia zong ah a si ko i le kha caah khan atu kan dirhmun zalonnak cu kan duh dih i atu US ahcun ramdang bantukin a um lo cu a ngaingai lo cun ramdang hi kan zoh ahcun khi Europe lei zong khi van zoh ahcun an hmanmi Khrihfa cozah nih lahkhah a pek i pastor te hna lahkhah a pekmi ram te hna an tampi cu mu. Le hika ram tu cu cozah nih khan zeihmanh kha pastor lahkhah zong kan pe ve lo i zalong tein i zohnak nawl a kan pek i cucaah cun hika zawn ah khan vai biaknak ai tel awk a herh lo tiah van ti awk a harnak cu hika ram kha biaknak in foundation ai tuahmi si tikah khan biaknak he van i ṭhen taktak awk cu a van harnak ve cu si. Sihmanhsehlaw state ah khan nawl va ngei ding si lo van ti hoi ahcun le minung a simi nih cun vulei kan umnak kha vai ah vulei hi a si ṭung le kan umnak kha Le kha ca khan kha bantuk zawn ah a van harnak te cu si le hi ka ram ah biaknak le vei ah si state ṭhennak cu a um ko nain le cucun zalonnak a um ko nain hi ka cu ram nih a hmanmi hi ka lung a si deuh lomi thla si te cun vei ah hi ka ram ah biaknak Khrihfa biaknak a rak ummi Khrihfa biaknak in a van a thok. Biaknak dang an hong cio. Atu le bang ahcun US ram cu vulei cung mission field ah a lian cemmi pakhat a si ve cu mu. Vai Dr. Cung Lian Hup chim bantuk kan nih cu vai ah kei zong hi missiology cawngmi ka si le missiology in degree ngahmi ka si le a ngaingai lo ahcun biaknak in cun hi US ram hi zeitindah Khrihfa an can khawh la ti bak kha le vulei hi zeitindah Khrihfa kan si khawh la timi cu biatak te a dirpimi le thla a cammi cu kan si tikah khalei kap i kan kal lio caan ah atu i kan cozah zong kha vai ah atu i vai President Donald Trump zong nih hiti i Khrihfa biaknak a van dirpi len tikah khan khatlei ah politic lei cu hong si ko ngai na khan a taktak lo ahcun cu hlan president kan neihmi hna nih Christmas hla te hna sak ti lo hei ti hrawnghrang khi Merry Christmas timi zong Happy Holiday hei ti hrawnghrang i thil ai thlen awk khi religious freedom kan si ahcun khi a um awk si lo ka ti. Khrihfa mi nih kan kal tawn ning te hi kal ko seh. Khrihfa mi nih biaknak dang pawl Muslim zong Hindu zong kha hei cohlang ko na Srika ram ah hi ti tein hei kal ṭi ding khi kan si ko ting ka ruah. Le sihmanhsehlaw khoika zawn kha minung kan neih khawh deuh la ti cu ram hruaitu hna cu an ruah sala cu. Le cu ta cun mi tam deuh thinlung thlarau laknak dingah khan cu kan zumhnak lei zong cu an van cawhpawlh pah i Bible zong cu van thlir a hauhnak pah zong cu si. Cucu politic ah Bible zong cu a van telnak si ko. Le hika zawn tu ahcun a cheu nih cun ah vai ah kan president te hna zong kha phun dangdang an chim lem nain kei nih cun a principle an tlaih kha za ka ti. Vai ah Khrihfa ṭha tuk va si leh hna selaw khi vai ah a buai thlak lehlam la ka ti. Le cu cun midang ca hmanh an ṭha la lo ka ti. Principle an hei tlaih ko i zalonnak an hei kan pek cio ko i cuti hoih in kan dihlak zalong tein biak khawhnak equal right kha kan neih ahcun cucu kan herh tin ka ruah le vai ah ka ruahnak leng in si kan ram hruainak president an i thlen paoh i hi bantuk biaknak kong ai thleng bantuk a um lengmang mi tu hi cu hi hi ti bantuk right kan kalpi ning he hin constitution an neih mi he hin khi a ṭha deuh rua lo ka ti. Cucun khat lei ah an van mawh ve hoi lomi cu Khrihfa do tuk mi kha an hong um tikah Khrihfa biaknak zeirel lomi an um tikah khan a vailamtah tung rumro le a biak rumro va hrawk rumro kha i zuam ve hoi si tikah khan hi dirhmun in cu ah vai vulei dih tiang hi tihin a kal te ko rua lai dah ti kha khi vai ah ding in a um tiah ka ruah. Le cu cun hihi kap hnih nih hin khi minung i upatnak Pathian minung kan si Pathian sermi kan si ti i upatnak um selaw khati khan ṭhangṭi cio hna selaw cu vawlei a dai ko hnga tiah ka ruah le cucu kei ka ruah ning cu si. Si kan i lawm. Si Dr. Cung Lian Hup van hal kan van duhmi cu USA ram democracy hruainak ah LGBT he pehtlai in Khrihfa biaknak nih Khrihfa biaknak nih hin a doh awk a si maw timi te kha fiangfai deuh in khan kan van hal ṭhanmi hna a si. Fiang deuh te fiang deuh tein na ka van leh ve ding ah kan van sawm ṭhan. Atu nai sa duh kam na halmi he khan ai dang te ko. Si si ai ai lo ai lo Khrihfa nih hin Khrihfa nih hin LGBT kong he pehtlai in US ram hruainak nih equal rate a tuahmi cungah Khrihfa nih a ṭha lo tiin va doh awk a si maw timi kha kan van halmi si. Okay. Equal right kha a ṭhat le ṭhat lo nih khan a neih tiin kei cu ka ruah. Kan keimah ka pom ning ah mu. Tahchunhnak pakhat in ka van chim hmanh la. Kawlram ralkap nih an kan uk lio ah khan 1988 in kum 2005 te ko sih asilole vei kum 2005 tiang kha aho hmanh an cawl ngam lo. Laitlang ah mu Laitlang ah kan mifim zong an cawl ngam lo. Cun zei kan ti lai secular lei minung pakhat an cawl ngam lo. Kha khan a cawl ngammi cu ka chim lengmang mi si. Pastor lawnglawng an rak cawl ngam cu. Si si. Pastor cu Kawl nih an kan ti ruang ah maw si maw cu ka thei lo. Tahchunhnak ah Reverend Thawng Kam te hna khi thong hna an rak tla cu mu Lungler ah. Hei ti bantuk khin pastor hi an rak cawl. Le mah cucu pastor kan cawlmi hi a hmaan ka ti duhnak si lo. A sullam lo kan cawl kha hmaan ka ti duhnak si lo. Sihmanhsehlaw system pakhat kha a palh tiah pastor nih a ruah si ahcun kha system kha a palhnak kha a chim awk si tiin ka hmuh keimah nih cun. Le cucaah cun a tawinak tein na ka halmi ka van chim hmanh la. American rammi freedom an timi chungah LGBT pawl hi an ti ning hna hi cu a hmaan lo tiah pastor nih a ruah si ahcun mah kha a cawl awk si ko. A zumhnak si cu. Phundang i ka van chim nolh a si ahcun kan American ram ah hin Muslim zong an um, Pathian a bia lomi zong an tampi le atu na i Sadu kam chimmi mission field a ngan taktak mi si. Makha mission field a ngan taktak mi Bawi Jesuh Khrih an zumh khawhnak ding ṭuanvo a ngei cemmi cu Khrihfa kan si. Ai kalhmi tiah ka ruahmi cu atu hin biakinn zuarmi um selaw caw usih ti a duhmi hi Michigan hna cun kan tam tuk cu. Khakha kan duh awk si lo cu. Khrihfa mi tam hna selaw zuar hna hlah selaw ti ka dawh kan duh awk simi cu zuar hna selaw ai pumi um ti hna hlah selaw ti kan duh cu. Si si. Kha bantuk kha si tiin ka ruah kei cu. A ngaingai tiah cun a zei Republican zong va si ko hna seh, Democratic zong va si ko hna seh, hiti Khrihfa zumhnak in a palh tiah kan ruahmi cu Khrihfa mi nih kan doh awk a si. A system kha mu. LGBT kong zong ah cun cu ṭhiamṭhiam cu si. Atu nai kan pommi kha kei ka pommi kha Dr. Roding ah khat tiah ka ti kha mu. Equal right an ngeih ve awk a si. Sihmanhsehlaw equal right an neih caah keimah nih leh ka thah hna la ti hi cu kan rak sining kan tradition le kan culture le kan rak sining vialte nih khan a ngeih ve caah kan ti ngam hna lo i cutu cu Pathian tu nih kan ngaithiam seh. Republican an si pek, Democratic an si pek. Khrihfa an zumhnak te Khrihfa an si cun an zumhnak te kha cu an kalpi hrim awk si tiin ka ruah ko. Trump zong Khrihfa a si tak ahcun a zumhnak rak kalpi awk si ko. Atu Joe Biden zong RCM si le a zumhnak ka kalpi awk si ko. Tamara a si ruangah a zumhnak kaltak ding a si bak lo. Obama kha an sawi, Khrihfa a si lo si ahcun a zumhnak kalpi ve awk si ko cu te. Cucu kan nih ve Khrihfa mi nih kan pom awk a si. Kan rian cu Khrihfa Bawi Jesuh Khrih a zum taktakmi minung kan chuah khawh dingmi hna hi Khrihfa mi kan rian a si deuh. Thangchiat cong oi le Facebook hi avei kan hnulei zong ah ka chim bal le Facebook hi nai hrawng ka tong bak ti lo zei ruang ah ka tong lo ti ahcun pakhat pa nih a tial le Facebook hi nung selaw ti North Korea tluk kan si la ti kan i phok ciammam la le North Korea tluk bak kan si ko la ti le cu ahcun Salai Bawi Uk Thang nih van chimmi cu Salian Hre nih a chim le vei Laimi nih kan hruh kan hruh i kan van put le Facebook ah kan chumh a ti ti le kei chim duhmi cu kha Facebook i vai el tuk tak le he ti vai sawi hi Khrihfa mi kan rian a si lo. Kan rian taktak cu kan zumhmi te kha tlamtling tein Bawi Jesuh Khrih thawngṭha bia hi kan chim i kan phuan awk a si ti hi kei ka pom ding si. Kai lawm. Okay, uh, ding uh, zong na hmuh ning. Vawlei lei hruainak equal right a kalpimi cungah biaknak lei nih hin va kal in tuah ding a si lo ti bantukin va doh ding si maw timi kha ka biahalnak cu a si lai. Aa doh ding a si lo. Kei cu equal right cu za ah za ka pommi a si. A a yong, vun rong, lumyu, khuecha lo in equal right hi neih dih ding a si. Sexual orientation ti LGBT a si zongah kha cu equal right kha pek ding ti kha ka basic principle ka zum ngaimi a si. Khami pawl kha American zong khan kan chim cang. Tu kan umnak American zong ah equal right kha a pek ciami a si. Cucaah cu hlei ah freedom of religion kha a um. Mah caah khan Khrihfa kan si, conservative ka si kan ti caah LGBT right kha va doh ding a si lo. Minung pakhat an si venak, Pathian nih a sermi minung pakhat an si venak ah duhdawtnak in kan kan zohkhenh ding ti kha kan zoh ding ti kha ka ruah dan a si. Cun Democrat le Republican hi LGBT right ahcun tam tuk an dang tuk in ka hmu lo i anmah naingan hi political concept ah. conservative deuh maw liberal deuh maw mah kha an nak si in ka hmu i LGBT right ahcun khatluk an an dangnak a um in ka hmu lo. Cucaah Khrihfabu nih nih cun lo khami LGBT right cu kan hlon ding kan va do ding a si lo ti kha ka hmuh dan a si. Sese kan i lawm. Atu na van chimmi he pehtlai in nangmah kha kan van hal colh ko lai i do ding a si lo na van ti cang caah khan maw cun kan pa le pahnih zong kha hi kong he van hal kan van duhmi hna cu cuti si ahcun Khrihfa le Khrihfa nih hruainak secular system kha a kalpi ning tein kalpi ko seh doh ding a si lo kan ti a si ah khan cun kha kha hruainak administration te kha a principle van si i doh ding a si lo a si ahcun biaknak nih hin teh kha vawlei hruainak kha doh loin zeitindah kanmah tein kan i defend lai in kan cawlcangh ning hma kan lak ning a si ve lai timi kha kan van hal duh. Mah cio i Khrihfa kan si ahcun kan kanmah doctrine cio kan ngei i kanmah doctrine cio khan fek tak i kan dir a hau lai ti kha ka zumnak a si. Tahchunhnak ah tu American zong hi kan buai ngai. 2015 June thla ah Supreme Court nih same sex marriage kha a khunh piu cang, a siang cang. Kha tikah kan buai ngai i kha zongah khan kanmah Khrihfabu nih kanmah denomination nih kanmah church nih zeidah doctrine kan ngeih ti ah khan fek takin kan dir ahcun piatana um ka hmu lo. Tahṭhimnak ah tu kan umnak Indiana state ahcun RFRA Act timi kha a um. Religious Freedom Restoration Act 2014 ah tu Vice President a simi Mike Pence kha Indiana kan state ah governor a si lio ah khan khami RFRA kha lethmat a rak ṭhumi si. A umtuning cu American acozah pi nih Supreme Court nih same sex marriage a tuah zongah a sian zongah mah le church cio nih kan kanmah nih kan kan doctrine in kan feh ning in kan feh khawh timi church pawl a protect nak kha si. A dangdang zong kha kha bantuk upadi kha an ngei cio ko. Khami kha pehtlaih in khami kha background ah lak in kanmah doctrine cio kha kan feh khawh tiin ka hmu. Khat lam ah equal right kha kan pek ko ding. Cun khat lam ah cun same sex marriage te hna cu kanmah church policy in church doctrine in kan kal lai ti kha si. Tu MCC kanmah church ah khin marriage regulation kan ngei. Ka cun RFRA kha refer ah kan tuah i ṭhitumnak timi cu pa pakhat le nu pakhat a si lai ti kha a si ti kha kanmah church nih bylaw kan ngeihmi a si. Kha Indiana RFRA nih protect a tuahmi a si. Kha bantukin kan tuah hau. Cun khatlei ah cun a nu ni in Khrihfa kan sinak in khami LGBT pawl kha lan hmaan kan ti lai cu piantharnak an ngahnak dingah an thlarau lei kha fakpi in Khrihfa pawl nih cu kan ṭuan lai, thla kan campiak lai ti kha ka hmuh ning a si. Okay, kan i lawm. Si, nan phunghram ah nan tuahmi zong a ṭha ngaingai te. Mah kha Khrihfabu cio nih kan tuah ah a ṭha tiah ka ruah ngai ve. Dr. Cung Lian Hup zong hi kong ah na van hmuh ning kan chim ṭhan ko law. Fiang fai detail detail a chung penetrate tuah khawh kha kan van zuam hna lai e. Kan principle ai khat cio mi cu dawt ding ti si ko cu. Mi Pathian nih a ser bak mi hna kan thluak a vai khah lo ruang tu ah a va si ko i a principle cu ni hna hi huat ding a si bak lo, dawt ding an si ti kha cu kan i khat viar rua tiah ka ruah. Cun a pahnihnak kan principle ai khat rua ti ka ruahmi cu va si kho selaw hi hna hi pianthar ter ding, Pathian zummi si hna seh ti kha nan duh cio kan duh cio mi a si rua tiah ka ruah. Le cucu cu principle cu kan pom a si ah khan cun a dang pawl atu na kan hal lengmang mi kan Khrihfa mi hi zeitindah hma kan lak lai timi te hna hi question biapi tuk khi a si ko nain kei ka caah cun khakha a buai tuk in ka ruat lo. Kan dawt hna lai, kan dawt hna caah an pianter khawhnak kan i zuam lai. Cucu kan nih kan principle a si ko lai i Cucaah amah belte tu cu kan chim lengmang mi hi si. Tradition timi kan nei cu aw minung kan sinak ah hin mu. Tahchunhnak ah Malaysia kan rak kai lio ah hin Sui Song a song hmu nu cu Do Me Me Sing ti si a nungak nu cu vei Phungyu Angela Phungyu ti si rua ka ti a min hi. Cucu nungak a ngei le nungak cu cu ta tuan le amah cu a song hmu si cu mu. Le amah ka pa bantuk in um le nungak ngei ko cu kan theih viar si ko cu. Le kha sining kan theih mi hna hi atu nai na timi biaknak in zeitin dah kar kan hlan lai ti ahcun dawt ding bak an si kei ti ko kei cu. Dawt ding Pathian dawtnak thawng in atu tiang kan nih kan Laimi ah kha bantuk kan um lo. Tu tiang ah mu ka theihnak ah hin American ram ah kan um rih lo. Kan va um sual hnga maw? Le kan nih kan Laimi nih zeitindah kar kan hlan lai ti mah kha va buaipi ding bak ah ka ruat lo kei cu. Kan lak i a um sual tik le kan buai te atu cu anmah mirang pawl an va buai le ma cu an va buai mi cu kanmah nih he tiah buaipi kan timh hna la si lo. A principle hi kan i khah ko a si ahcun kan dawt hna lai, equal right kan pek hna lai, Khrihfa si dingin kan zuampi hna lai i cucu kan Khrihfabu cio nih policy kan ngeihmi doctrine atunai Dr. Do Ringa chimmi doctrine te kha kei cu ka uar ngai cu. Principle kan nei cio. Tahchunhnak ah kei hi Lai angki coat hi ka principle ah hin ai ka huam lo. Atu san rei ruai pi va um lengmang hi a dai dawh mi te um ko na lakah ka ti pakhat mu. Cun ka principle a pahnihnak ah Baptist kan doctrine ah Presbyterian le Methodist pawl ka sawi bia hna si lo. Baptist kan doctrine ah gawn a um lo. Mu gawn hruk ding hi Baptist um lo. Siangbawipa te nih an rak kan pek men pakhat hmanh um lo. Atu tu cu American he Kawlram he gawn kan i hruk angki fual pipi he kan ti le ka kha kei ka duh fawn lo. Kei ka dirhmun si ve. Cucu Baptist kan doctrine i um lomi kha kan tuah cu mu. Le cucu ahcun a ngaingai ti ahcun khakha doctrine te kan neihmi te tu hi ṭha tein zul ko hna usih. A biapi mi cu Bawi Jesuh Khrih kha zumh kha si ko. A ṭha ti an rak ruahmi pe kan rak zulh cio ko cu. Cucaah atu nai zeitindah kar kan hlan lan i timi kha cu tluk le pe kan kar zong va hlan hau lo, hi kong hi va buaipi ding zong hau lo. Kanmah Khrihfabu te thla te thla cam ko usih law mission rian hi ṭuan ko hna sih ti khi ka dirpi mi si. Ka cu tlak tuk cu tluk le pek in LGBT kong hi buaipi duh hna hlah sih ti kei ka dirhmun si. Kai lawm. Si si kan lawm kan lawm. Si Reverend Dr. Sidu Kam kan van sawm na hmuh ning. Si. Vai ah atu kan chimmi vialte cu aho paoh nih mi zei a simi paoh minung simi paoh kha cohlan ding timi kha cu kan i khat dih ko. Si. Cun Khrihfa zumhnak ah kal ve hna selaw ti i an ca i thlacam ding kan si ti cu kan i khat dih ko ka ti. Le vai ah atu i hi ka ram zong an ton cuahmah mi atu kan chimmi vialte cu ka ram ah minung tampi population zong a karh cuahmah mi ram ah kan um i kannih Laimi tu cu kan um lo te ko sih. Le atu cu hika ram zong ah kha bantuk minung kha pastor an ṭuan cang i cucaah nan pastor kha kha bantuk minung van si selaw ti kha van ruah hau cang cu. Cucu si lo kan Khrihfabu ah kha bantukin khi kutsih ding hna an um ahcun zeitin kan tuah la ti cu hau cang. Hika hin nu le nu hna an um i nu le nu an um tikah fale an duh ve ṭung i midang ci in lak i vai ah nu sinah khan pakhat sinah khan a chung an chiah i fa an pawi i nau an hring. Cucun an pahnih in an zohṭi. Atu cu a dang pakhat nih hin nau khat a van nei ve cang seh ti khi vai ah zei kan ti lai. Ci dang van lak ṭhan i anmah pahnih ci si lomi maw ci dang van kawl ṭhan i nu pakhat a van chiah ṭhan i fa pahnih neih hei ti hrawnghrang i a kalmi ram ah hin kan um caah khan kha bantuk dirhmun taktak hi hong pha selaw timi khi dawh kan phanmi si ko cu. Le kha caah khan kha bantuk zawn tu ah khan cun har taktak mi si. Vai ah na ti bantuk Dr. Roding na ti bantukin makha ka zawn te cu kan i defend ve cio nak dingah pastor hna nih kut kan si duh hna lo ahcun thongthlak ding hna kan si ahcun kha bantukin vai ah a kan khamtu a kan rungvengtu bylaw te cu neih cu kan van hauhnak cu si. Le kha caah vai atu dirhmun ko ko in cun hi minung a simi paoh cu equal right kan nei dih awk si ti cu ho paoh nih kan cohlan. Khrihfa cu ve hna selaw ti cu kan duh. Sihmanhsehlaw kan vawlei sining le hi ka ram sining hrimhrim kha Khrihfa cu kaltak in hla tuk ah a kal cangmi an si tikah hin vai ah hmailei cu Khrihfa kong ceih awk zong hi a um te la lo cu. Cu tluk in dawh ram a kal cang hi. Le kan fale nau tiang zong nih Khrihfa kong cu an ruah lo caan kan pha ṭhiamṭhiam lai. Le cu bantuk atu i khati bantuk kan chimmi vialte cu voi ah kanmah nih kan zumh ning kan hmuh ning kha Khrihfabu ah cun chim a hau cang ai. Zeicahtiah cun nihin i fanu fapa ṭha tete kan neihmi hna kan khamh khawh nakhnga dingah an thinlung nih ol tuk a pawm ahcun khati zaangdam tuk in anmah lila zong an cang sual la maw ti zong cu kan chim khawh lomi dirhmun ah ralven a hauh caah khan a si. Zeiti si hmanh ah Khrihfabu i kha bantuk dirhmun van practice taktak ding kha cu kan biachim ning cio zoh tikah ahohmanh nih kan cohlang lo ti kha a fiang ko tin ka hmuh. Cucu voi ah kanmah chungah kan tong rih lo i Pathian nih a kan huhphenh rih. Hi bantuk cu tong hraw hlah u sih law sihmanhsehlaw an caah thlacam le Pathian nih a dawtmi hna Pathian dawtnak thei kho tiang in si Khrihfa an si khawh ve nakhnga ding tiang thlacam piak ding kan si timi kha si ka chim duhmi si. Le kai khat ko. Si kan lawm. Hika zawn ah kan pa le hna pastor le hna nih an van chimmi hi vawlei nih a kalpimi equal right kha cu an lungtling ko. Le hi cung tu ah han biaknak tu nih hin kanmah le biaknak sining cio tu in i kilven hnga dingmi i kilven thlarau lei ṭhawnnak hnga ding caah a herhmi ṭhawnnak tuah biaknak Pathian ram kauhnak hnga ding a herh ning in cawlcang ve ding timi kha a si. I hika zawn ah hin Dr. Roding ate zong kha kha bantuk phunghram nan nei i a ṭha ngai. Hmailei ah Laimi nih hi bantuk hi kan tong lai lo ti awk a ṭha lo. Cucaah cun kha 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 kanmah nih va doh lawng salon kanmah nih kan biaknak hrimhrim ah defend kan i tuah hau tiah ka ruat. I US phunghram he Khrihfabu phunghram he kan ei pah dih ngawt ve i bupi deuh hi cu. CBMC zong nih khan cu hlan tein 2009 hrawng khan nupa zumhnak le pomnak timi ah khan nupa ṭhitumnak lawng kan pom timi te kha pomnak te ah khan nan phunghram ah khan nan telh. Mah kha ṭha tuk ka ti. Keimah zong hi kai US Indiana ka phak hnu ah hin Khrihfabu ah cu hlan ka rak umnak ah mah te kha pomnak pomning zumhnak le pomning timi zawn te ah khan objective and faith timi zawn te ah khan nu le pa ṭhitumnak lawng kan pom timi te kha ka rak telhpi hna. CBMC in nan phunghram kha ka rak uar ngai. I ka chim duhmi cu mah hihi hmailei zongah kan ton khawh caah hmurka lawng in thil a can tikah si loin kan bai kan phunghram hrimhrim ah khan kan Khrihfa sinak kha kan i kilven a hau timi te kha hika lei a hruainak lawng kha va sawi le va doh si loin kanmah tein kan i defend a hau timi te kha a herhnak thlarau cawlcanghnak le khan cun kan si khawh tawk tein cawlcangh timi te kha van chim chap ka duh. Kan i lawm. Atu lio ah bia a um ngaimi cu kan Laimi lakah next question ah van hal kan duhmi cu hika hin Pastor salo Dr. Roding ah kha van hal kan duhmi cu zeidah si ti si ahcun D party an si ah Joe Biden a si ah maw an tlin sual a si ahcun annih cu zum lotu biaknak a liberal Satan party an si i a tlin sual a si ahcun US ram cu a rawk dih lai. Hell ram ah a cang ko lai, ISIS an tho ṭhan lai. Ti bantuk rawhralnak lei deuh lawngte kha hmuh khawh a si, chim cio a si. Atu hi cu president zong a tling cang i fehter taktak cu a van ser deuh rih lo na te khan a va tling cang te ko usih law D party an tling cang. Cucaah cun mah hihi ṭihphan tuk ding a um maw timi te kha ISIS zong an tho ṭhan kho lai maw timi te kha na hmuh ning nan kan van chimh ding ah kan van sawm. Joe Biden president a rak si ding hnu ah January ni 20 kum 2021 hnu ah president a si cang lai tu bantuk a si ahcun. Kei cu mitu na chimnak na halnak kha ṭih ding a um in ka thei lo. American cu Democrat Party le Republican Party cu hlan in an rak um mi a si. Cun anmah president kha Democratic president an si zongah khi Roosevelt te hna, John F. Kennedy te hna a ṭhawng taktakmi kha an rak tam ngai. Cun biaknak lei zongah khin conservative le liberalism deuh kha an si i biaknak lei kha a buaipi ngaingai party kha Republican cu Khrihfa an si deuh, Democrat cu Khrihfa an si deuh tiin cu biaknak lei ahcun ka hmu lo. Asinain liberal deuh, equal right an duh deuh, conservative value an ngei deuh cun chim ding a um lai. Cun Joe Biden president a si ah khin a policy America ram a rawk dih lai ti cu lo muah a si lai lo. Cun policy a ngei ve ko i a policy kha implement a tuah khawhmi kha a tuah lai. Cun sualnak a karh lai ti zong hi a si lai lo. Zeiate cun American ah law and order restoration cu president paohpaoh nih rian an rian hmaisa bik an chiahmi si. Palik pawl defunct tuah ding zong khi Joe Biden i policy a si lo. Cucaah cun mah kha cu Joe Biden a si caah president si caah America a rawk lai ti hi ka zummi a si lo. International tu ah tu NATO te hna President Trump san ah khin tampi American role hi a niam cang. UNO te hna, WHO te hna in cu a chuak cang. Paris Accord kan ti environmental te hna in a chuak. Kha bantuk tikah American i leading role a sinak leilung tlunpi i world police ti bantuk i hlan i a chim khawhmi American President Trump i MAGA, Make America Great Again ti policy caah international ahcun American i role a niam ngai in ka hmu. Khakha Joe Biden a rak president a rak kai ahcun tahṭhimnak ah State Department i budget President Trump nih 40% dengmang naingan taka sesani caah budget a chahmi a niamtermi te hna kha a rak ṭhawngter lai i tampi international ah role a ngei lai i IS te hna an rak ṭhawng lai ti zong hi ka zum lo. Ram pakhat nih American nih cun soft power naingan taka setsan yi ahcun soft power le hard power kha a hman ding a si. Soft power tampi a hmang lai tu Saudi Arabia te hna a deal bantukin khatlei ah hard power fighter pawl rocket pawl mah nih a hmang lai. Khami pahnih a hmang ahcun zeihmanh khi ṭihnung um in a hmu lo. Cucaah a tawinak ahcun Joe Biden president rak si ahcun American hi a rawk lai, ISIS te hna an ṭhawng lai timi cu ka zum bak lo. A ṭha ko lai tiah ka hmiol in chet ka ngei ko. Okay, kan i lawm. Pastor Cung Lian Hup. Okay. American United States of America timi kan ti la a system a system cu nizan ti ni te i tuahmi si lo cu. Okay, we the people ti an rak ti lio in an rak tuah cangmi si kha system kha hi deuh hi a ṭha rua lo ti an timi paoh kha amendment in an tuah chin lengmang mi si mu. Cucaah cun hi system pi hi minung pakhat nih va hrawk ding khawh dingmi le minung pakhat nih va sersiam khawh dingmi thil hi a si lo. Cucaah cun Trump zong nih tam tuk a hrawk kho lai lo. Joe Biden zong nih tam tuk a hrawk kho lai lo. Trump zong nih tam tuk pi a kaiter kho lai lo. Joe Biden zong nih tam tuk pi a kaiter kho lai lo. System kha cu mu. Cucaah Laimi nih kan thinphan mi hi pakhat hmanh thinphan ding a um lo. A system a ṭha tuk. Atu i atu president elect Joe Biden zong hi Trump nih taza a cuai la le a thaizing kip tu a ngol ṭhan lai ti he Facebook an tar an ti ke ma cu ka zoh lo mu. An van ka chawnh tawn cu. Silo system ṭha te a ngeimi an um i tadin hmanh nih hin tadin ka timi cu vei media pawl nih hin mu makha ti kha ṭha tein an zoh hnu lawng ah dawkaw project an tuah cu kha zoh loin cun project zong an tuah ngam ṭung lo. Tahchunhnak ah oh kha kha vong ko sai ka bia sau sual lai le kha kha tluk i a ṭhami system pi kha Joe Biden ral ah rawk la timi te na cu a thei lomi nan chim sawh bia si ti cu ka hei ruah ko. Cun ISIS kong te na zong hi ISIS kong te na zong hi khi nizan ti ni thil si lo cu ISIS le bang cu Joe Biden le bang nih cun hell kutka tiang kan dawi hna la ti a timi pei si cu amah vice president rak si lio khan mu ka kan nih cu kan mah duhnak te zawn lawng te kan lak i kan chim caah khin thil khi an hei chim sawh i si Trump cu Khrihfa si le kan ṭan awk a si an ti ahcun ei ṭan ve awk a si ko sihmanhsehlaw Joe Biden hi Roman Catholic a si caah American ram a rawk la timi hi cu a pom hrim ke cu ka pom khawh lo mi si. Okay, tha tha. Se Pastor Si Duh Kam. Eh, se. Hi kong hi vai American cu ramdang bantuk a si lo i Republican le Democracy tiin fiang tein an um le anmah nih an pom khawhmi rule le khati law pawl kha cu a fiang ngai ko le khati ning khan an kal cio ko i atu cu democratic president nih a van ṭuan lai i atu bantuk Laimi kan phanmi kong hi cu amah hi zeitluk in thla mihar a si timi kha a har ti si loin zeitluk in a hriam timi cung a um la ti khin ka ruah. Le cu ahcun president cio zong a hriammi an um, a hriam lomi an um. Cucun kai chim i a hmang thiam lomi an um. A ho cio zong hruainak kan um i a chim kan thiam nain a practical ah khi a thiam lo takmi kha kan um ve ṭhiam ko. Le cu bantuk kan um caah khan kan president cungah a um ko la ti kha kei nih cun ka ruah i cucaah cun hi bantukin amah Joe Biden a chuah ruangah ram a rawk la ti kha cu ruah ding cu um hlei lo. Anmah Democratic pawl i an policy ning tein a ka vei ahcun hi ti i a van chuah cun check tu cu a kaiter ko lai i cozah nih tangka tampi an neih lai i sifak santlai lo kha a kan bawm ko la timi cu vei ah i ruah cia ding si ko ka ti. Zeitluk cun anmah democratic dirhmun hna le cu social ministry kan timi biaknak nih cun social ministry kan ti i midang ca rian ṭuan timi le bang ah hin cun an ṭhawng ngai cu mu. Sifak santlai lo kan bawm mi harsa kan bawm i kha kha ṭha ngai ko i ramdang policy tu ah hin vei ah cu hlan tawn ning in zei kan ti lai mi nih an chim ṭheo tawnmi kha Democratic pawl nih tangka an hawl le Republican nih ral an dohnak ti lengmang kha cu hlan sining khan cun vei ah Republican president pawl deuh nih hin ramdang ral an do tawn i hihi Laimi le Kawlram mi influence khi ti Republican le Democratic kong ah a kan tuah ngaimi thil a um tiin ka ruahmi cu Kawlram uknak ṭhat lo ruangah hin ramdang policy a ṭhawngmi he tuan deuhpi in thinlung in rak duhnak a um ti kei ka ruah ning si. Communist le democratic tiin kan um. Kawlram kha le ralkap uknak tang a um i khi communist lei he ai ṭuai peng tikah Kawlram ralkap uknak kan van celh lo tikah khan khat lei kam ah khi ramdang policy a ṭhawngmi kha uarnak bantuk hna keimah pumpak hna cu ka rak neihmi si maw ka rak uar ciami hna si. Le John F Kennedy hna kha cu Democratic president si ko a min thang bak ve i Russia zong Cuba na kirter khawh ve ko hna. Sihmanhsehlaw cu hlan a ummi pawl ah van zoh tikah khan ramdang ah khi chim ngai lo deuh pawl chimhhrin na thiammi he Republican president pawl he an si deuh caah khan khati lei hoi khan khi hmak tam nawn credit tam nawn kan rak pek tawn hna i a taktak lo cu tu cu ram a dai khi ral zong hi vai a tho la le tucun kha khan sila ti kha fak tuk zong ruah awk um ti lo le an hei duh sile misual an um si le ka lang hla tin vulei khoi ka pa kah khawh cang ko i kha bantuk system tu khan vulei hi a kal ko cang ca hin kan ca zong ah khoika hmanh a ṭi awk zong um hlei lo i vulei dang zong kan kap hlei lai lo i cucaah cun UN ram a rawk la timi tu bantuk i Joe Biden a chuah ruangah kha bantuk a cang la ti tu kha cu ruah ding ah pakhat hmanh ka ruat lo. Kei ka zumh ning in cun Pathian ka zumhnak in cun Pathian nih hin hruaitu hi a thim deuh hna ti kha ka ruah. Pathian nih a hnatlakmi hruaitu an cang i cucaah cun hruaitu kan neihmi paoh hi aw Pathian a kan thimpiakmi a si ti i pom khawh ding tu hi zumtu kan rian a si tiin ka ruah i cucaah cun kha bantuk i thachiatnak ding kha cu kei cu vei ah ka ruahmi cu si lo i sihmanhsehlaw veitu cu Khrihfami kan dirhmun zawn in cu hlan dirhmun in Khrihfami nih kan duh lo deuhmi khatlei kap i khi biaknak dang hna Khrihfami zong cu biaknak dang dawh kan duh pah ve hoi lo cu a dawt dawt lo in aw. Na ral a ti dingmi kha si loin biaknak dang cu misual rumro a ruatmi zong cu kan van si ve hoi le Jesuh Khrih thinlung leng ah khan kan nung ve tuk ka kan hlang ve tuk le cucaah cun kha bantuk i thil pakhat khat khi biaknak dang pawl cohlannak deuh a hung um tikah cun Khrihfami nih kan celh lo. Khatlei kam ah Khrihfami fak deuh cohlannak um tikah kha bantuk Khrihfa uar lem lomi nan celh ve hoi lo. Cuticun a um i vai ah kanmah dirhmun tu ahcun mi zei paoh hi cohlang kho selaw cuticun hitihin cozah zong hi ram hruaitu hna zong hi a ngaingai lo cun Pathian nih Israel mi pawl hna vai ah Israel mi pawl nih siangpahrang kan innpa pawl nan neih bantuk kan pe ve ti lio Samuel sin i an hal lio ah khan Pathian cu duh deng lo cu. Samuel sin lo fiang te chim ko cu si nangmah sin an chimmi hi nangmah an hlawt si lo keimah an ka hlawt si an Pathian an siangpahrang ka sinak an ka hlawt si ti dawh Pathian nih a ruah ning a rak si kho. Le cucaah cun thil kan timi hi ram le miphun hruaitu kan timi Pathian he ai tel peng. Cucaah cun Pathian nih a ruahmi tu he ram hruaitu an cang tawn i zeitindah atu kum li zong kha kan van kal tikah Pathian nih zeitindah rian a ṭuan lai ti tu hi zoh ding si ko i minung kan sinak ah rethei lo te kan um khawhnak ding ahcun a ṭha lei kap khuaruah he kanmah pumpak an hlawk. Cucaah cun a cang lomi tam tuk a si kho lem lo dingmi tam tuk kan ruah cun kan re thei i cucaah cun anmah zong policy nei tein an um ram caah ram sernak ah policy rule ṭha tuk nei bu tein rian a ṭuan ding an si ko i cucaah cun ram a rawk la ti bantuk kha cu cu ti bantuk in ram ai hrawk kho ding zong si lo i si ram a ṭha ko lai timi cu ka ruah ko. Sese kan lawm kan lawm tuk. Cuti si ahcun Pastor Sidu kam kha kan van hal colh ko lai i a luan ciami term chungah Trump nih rian a ṭuan Trump administration kan ti ko lai. Trump administration chungah kan zoh tikah US hi a tlak chamter ti ah dah vawlei mithmuh ah maw US hna lawng si loin vawleipi leadership vawlei ram hruaitu vialte mithmuh ah Trump administration nih hin US hi a tlak chamter tiin maw na ruah deuh a ṭhanchoter deuh ti ah dah na hmuh ning si? Vei cu president cu ka fak taktakmi cu a chimmi a tuah taktakmi si. Hi hin cun fak lo awk ṭha lo. Zeicahtiah cun a chim ve. Political campaign a tuah i a tuah i mi paoh kha a tuah taktak ve. Le cucaah cun khi a za bak te ka ruah. Le a vanchiat ve mi tu cu amah kha Republican chungpi ah upa rak si ve bal lo caah a leng minung a si tikah khan a party lila upa thinlung ah khan ram a nei tuk lo kan ti la. Cucu democracy lak le bak ah a nei lo chinchin ti khan um le a vanchia le dohkalh rumro kha rian a si. Asinain a ṭhawng ve le a tuahmi thil vialte a ngaingai cun Mexico ram timi zong he Congress nih voi hnih tiang tiang pass mi si kawl vampang chon dingmi zong he a dang nih an chong lo kan ti la mu. A tim ṭual mal le chon le a li a lim manh la lo he. Cucun Jerusalem zong vai ah an khuapi ah timi zong cu cu hlan ah biakhiahnak rak tuah lengmang mi si le a tuah fawn lo. Cucun a zeidang nakin ka van ruahmi cu zeithla si tiah cun US ram nih cun khi ramdang he khi hunchonak le na dawr tikah a bik in China te hna vawlei cung i super power a hong cang ko dingmi kha van rengh van tlaihnak ah a ṭhawng bak ramdang ah cun ka ti. Le America first a van ti ruangah a kan thaumi belte cu a tam ka ti. Zeicahtiah refugee te hna an van kan lak ve ti lo i refugee te hna van phih tikah khan cun khakha cu khi sifak santlai lo dawtnak ram harsa te i ramdang um ve mi hna khati i vai ah khi si dawtnak si a kan nei lo ti khan cun ruah bak ding khan um ko. Le cu ta cun keimah zong nih president a si ko cun Laimi nih ca kan ṭialmi zong hi vai ah Mirang holh in ṭial cang ding a si ti khi ka ruat. Zeicahtiah atu cu a va si ti lai lo le mu a hlan te zong khan khi vai si kho le bang cu president a si rih ahcun ton khawhnak lam khuate si ta ca thlacam piaktu dawh kan si ti tiang i Laimi hmanh lak kan duh lomi kha vai ah ti va chim lung kan thleng kho maw ti tiang hmanh khi ka ruat i a si kho lo ngaimi kha si le ko ah sihmanhsehlaw ka chim duhmi cu hi bantukin ramdang mi hna lut ti loin a van kan tuahmi zawn tu ahcun cu hlan i president a dang sining kha si lo tuk le hi kong tuah cang ngaingai cun kan miphun kan dawt cio kan ram kan dawt cio harsa tein Malaysia India te hna Delhi te hna an um i khi zaangfak tuk i a ummi pawl hna ra kho lo ding an ummi dirhmun vialte van ruah cun celh khi a si lo. Le kha caah khan hi ka ram caah cun vai ah president hi a ṭha ko nain ramdang he pehtlaihnak tu ahcun kan chim lengmang bantukin ramdang he pehtlaihnak kha tam tuk a phiat tikah le ramdang midung hna lut lo dingin a van kan tuah tik tu ahcun hihi cu ramdang mi dawtnak a ngei lo ti ding khin a hong si ko cang. Le kha ca khan ramdang mi le ramchung mi te cun ramchung mi caah maw san a tlai maw na ka ti ca cun ramchung mi caah cun san a tlai ngai. Vei ah hi ka ram economy a ṭhan ning zeidang vialte le Laimi zong in lo ṭha ṭha zong kan nei man ko. Hi a ṭuan chungah lam sipuazi a ṭhat ahcun khawngṭi cio cucun state cio zong sipuazi ṭha i lam zong tam deuh an remh khawh le hi ka ram ca cu a ṭha ngai ko. Le sinah tu in khatlei kam ah ramdang mi sifak santlai lo harnak a tuarmi pawl a van kan phih tikah hin cun hi cu vai ah kan har ka ti. Le cucaah cun an ram caah cun ṭha sihmanhsehlaw vawleicung ramdang he i pehtlaihnak cun anmah ram ca lawng ah khan a selfish ka ti la cu te deuh ah a hong cang i hi tu ah cu poi ka ti. Si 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 kan i lawm. Ah si share ro ding ah zong na hmuh ning kan van sawm ve. A si. Phun hnih in a kal lai i Trump nih kum li chungah khan pakhatnak cu mitu Reverend Si Duh Kam nih chim bantukin ramchung economic cu a nganter ko, a ṭhawngter ko. Zei ah tiah cun Make America Great Again timi policy tangah mirum pawl, company pawl tax te hna kha tampi a lak lo maw, a shawh. Tax kha kha tikah mirum company pawl an rak ṭhawng i jobs zong rianṭuannak zong kha tampi a rak ong. Economics le trade agreement te pawl hna tampi a tuahtermi a um. Kha lei ahcun Trump kha America ram chung caah rian tampi a ṭuan khawh ti kha hmuh khawh a si. Khatlei ahcun a ram chung i a ram chung ṭhatnak sipuayi ṭhatnak a kawl tuk caah a tuahmi a cheukhat cu a ṭha lonak zong khi a um pah in ka hmu. Back effect kha a um. Tahchunhnak ah Taluk China he tariff increase a tuah tikah khin Taluk ram nih zong American i leya ṭhutkung pisi pyawngphu pepuk te hna a cawk ti lo voksa te hna cawk ti lo ahcun America nih Iowa state i letama te hna vok zuattu te hna cu vansang an lang. Kha tikah American cozah pi nih billion dollar billion tampi subsidy a pek ṭhan a hau ti bantuk kha a ram chung sipuai ṭhawn a duh tuknak ah a tuahmi kha awngmin tam tak a um lio ah a awngmin lonak America nih chiatnak a rak cang khawhmi zong kha tampi a um tiin ka hmu. Cun promise te hna a keep biakamnak a ngeihmi kha tampi a tuah khawh ti zong khi zoh ding a si. A hmaanmi a si. Khatlei ah cu ka riahchiahmi cu American ram hi President Trump kum li chungah divide tuk kan simi hi a poi ngaingai. Amah khi Republican ṭan tuk le Mirang pawl ṭan tuk i a um caah khin American i divide kan si. Khi khatlam khatlam in khuaicha hmuh a tam tuk i pakhat le pakhat huatnak hate crime te hna a rak tam i a poi ngaingai tin ka hmu. Cun international relation ahcun American hi role hi a tla bak tiin ka hmu. Mitu ah ka chim cang. NATO ah leading role a lak ti lo. WHO ah Paris Climate Agreement te hna kha tikah mah pawl ah khan American role hi tampi a tlak cang. Europe te hna cu a hlan ah NATO cu Germany deuh hi maw tu hi kan leader ti bantukin an ruat cang. Kha bantuk kha a si. American role hi chia ngai kha kha a ṭha lonak sin ka hmu. Cun North Korea te hna zong cu Kim Jong Un he voi hnih an va tong. Dappung an va yaih sawhsawh si in ka hmu i zeihmanh a sullam a ngeimi ka hmu lem lo. Cun mi cheukhat nih an chim bantukin Russia kha action a lak ngam lo. Action a lak ding a ṭih. Cucaah mi cheukhat nih Putin, Russia dictator Putin nih puppet a si, yuk ti yuk a si an ti zong hi a hmaannak tampi um in ka thei. Cucaah cun President Trump kha a ṭhatnak le ṭhatlonak tampi a um ve tiin ka hmu i khakha a zohtu i mit point of view par ah khan a mu ṭi lai tiah ka hmu. Ka lawm. Kan i lawm. US ram cu vawlei cung nupa chan a dirmi an si tikah. a ṭhatnak he a ṭhat lonak he cuai na thlai tikah zei zawn te khi dah a rit deuh ti ah na ruah? Kei cu a ṭhat lonak he a tam deuh ah ka hmu. Okay, kan lawm. Se. Si. I American ram chung i divide a simi kha Mirang le Mirang lo divide a simi kha poi tuk khan kha an tuk mi ka hmu. International rule a chiahmi kha a poi ngai ka hmu. Okay, se kha kha zong kha Dr. Cung Lian Hup nih khan vang kan let chih law. Sawm. Ramchung kong hi cu chim loin um ko ning tiin ka ruah. Na theih cio mi si ko i ka va chim zong ah khan santlai hlei lai lo. Ramleng nih an kan hmuh ning cu American cu tla bak. Canada president te hna pawl nih nihchuak ah an saihmi kha amah zong nih ai theih mu. Europe leaders pawl nih nihchuak an saihmi kha ai theih ko cu mu. Atu ah Dr. Roding ah chim bantukin NATO ah zero bak si. World Health Organization te hna million 800 bak a lak ṭhanmi te hna kha ngakchia rianṭuan bak ah kei cu ka hmuh ko. Mei upa rianṭuan si lo. Cuti na tuah lo cu cu kan pek la ti bantuk phunphai American president pakhat nih a tuah a tuah dingmi a si lo tiin kei cu ka hmuh. Khakha ngakchia cu na tuah lo caah cun kan vei kan chuh ṭhan ti he kan ka lawhter. China cu pasal ngai a uar ngai mi zong cu kan rak um ve cu mu. Ah million 800 te hna i pasal i chuh kha a ṭha in kei cu ka hei hmu lem lo ee. A billion billion in pe American hngak vei cu minung cu a kan pek ko cu. Atu lio i million 800 kong te hna i pasal ngai kha cu sikin kei cu ka hmu lo. Cu keimah hmuh ning si ve mu ka palh men lai. Tuluk he an i rem lonak kong te hna i tu nai an chim cang bantukin economics ruangah a si i va um ko seh a poi ka ti lo. Sihmanhsehlaw Korea, North Korea, Kim Jong Un he te hna pawl he an vai thlak thul an veimi thul khi cu thil a zei khi dik a lung chung ah hin vei zei kan ti hnga dictatorship timi la ma uar deuh ti hmanh in kei kei ruah ko. Ram chung kong ka chim lo mu ram leng kong ka chim bia mu. Putin zong hi atun chimmi kan si cu. Putin zong hi a ṭih maw maw a si lo le zeidak Putin tuahmi paoh a el ngam lo cu. Cu caah cun ramleng kong international relationship ahcun kan president cu a sar a tlai lo ngai hi te ti hi kei ka hmuh ning a si. Se se kan i lawm. Cuti si ahcun a donghnak bik ah van hal kan duhmi hna cu kan theih bantukin atu tlangtar in kan ceihmi cu US ram kong a si. Cun secular state chungah freedom and equality right timi kha focus in kan ceihmi a si. Cucaah cun hi kong he pehtlai in Dr. Cung Lian Hup nih khan van chim hmasat dingah kan van sawm duhmi cu vawlei nih a kalpimi hi equal right cungah hin zeitindah zumtu mi hna nih hma kan lak lai? Bible ca chungah hika hin ka van langhter lai i Rom a ngan 12 a hme pahnih chungah a tawinak an ka van langhter ahcun Bible nih hi vawlei kal ning in kal ve lengmang hlah u an kan ti. Bible nih cun thil sual a duh lo. Gay te pawl cu fawinak kan LGBT te pawl cu Bible nih a duhmi a si ti lo. Hi vawlei kal ning kal hlah u an kan ti tikah hihi hi zeitindah Bible le vawlei hruainak kan ṭhen lai? Kan ṭhen khawh a si cun kan ṭhen khawh hnu ah Bible in hin hi vawlei hruainak kha zeitindah apply kan tuah ning a si lai? Silo sila zeitindah nang kan ṭhenpiak ning a si lai? Timi te kha a donghnak bik ah hi Bible cacang he pehtlai in nan hmuh ning hrilhfiah ding ah kan van sawm hna. I Dr. Cung Lian Hup van chim hmasat ding in kan van sawm. Paul bia nakin kei cu Bawi Jesuh Khrih bia hi ka pom deuh. Bawi Jesuh Khrih nih a kan timi cu na innpa kha nangmah lila bantukin na dawt hna lai ti si. Si si. Na innpa cu hodah a si ti ahcun Samaria miṭha pa nih a va bawmhmi zeihmanh a tuah kho lomi pa kha si. Cucaah cun dawtnak hi kannih Laimi Khrihfabu nih hin American ram hrimhrim ah hi kan practice awk a si ti hi kei ka hmuh. LGBT pawl zong dawtnak in kan pom awk hna si ti hi kei nih ka hmuhmi si. Tahchunhnak ah keimah pumpak ahcun Trump zong hi ka hei rem lio men ko lai nain kan president a si caah thla ka campiak lai, a dawt zong ka dawt lai, na innpa kha nangmah lila bantukin na dawt lai ti hi kei ka pommi si. Le Paul nih a chimmi hi vawlei kal ning bantuk kal lau timi ka cu hrilhfiah in va kal tu ah khan cun kan vai hrilhfiah ah khan cun phundang pi va si ngai mu. Sihmanhsehlaw zei si hmanh ah Bawi Jesuh Khrih nih na innpa kha nangmah lila bantukin na dawt lai ti caah kei cu dawtnak hin Laimi Khrihfabu hi kan kal awk si. Kanmah le kanmah zong hi daw tu usih. Vei atu hin a ngaingai ti ahcun Chin kan i ti nain Chin hi kan daw kho bak lo hi. Ziah ti dim kan dawt khawh ṭung ne hna lo. Falam zong kan va dawt khawh ṭung hna lo. Atu lio i Chin kan vai ti fawn ṭung. Kanmah le kanmah zong hi daw tuah usih. Mirang zong hi daw hna usih. LGBT zong daw hna usih law. Hihi a ngaingai ti ahcun kan Khrihfabu pawl kan dirhmun a si awk a si ti kha tawi tein cu kan chim duh kai lawm. Kan i lawm. Dr. Roding a kan van sawm. Si, Roman Roman chapter 12 verse 2 kha a biapi ngai. Khaka ka hmuhmi cu a hmaisa pastor ka si lo hi tampi cu chim ding ka, ka, ka ngei lai lo. Asinain Roman chapter 12 verse 2 ah khan do not be conformed to this world ti a si. Minung tlunmi bantukin um hlah u ti kha si. A pahnihnak a biapi ngai cu renewing of your mind. Nan lungthin te hna kha renew tuah u, Pathian duh ningin um u ti kha si. Kha kha a biapi ngai i conform ding cu kan si lo. Leilung tlun mi sualnak misual bantuk i um ding kan si lo. Renew kan kan mind kha tuah ding a si. Kan ruatnak te hna kha thiang ding a si. Kan nun kha kan purpose zeicahdah minung ka rak si timi kha a thiang ding a si. Cun kan action kan ṭuanmi kha a thiang ding a si. Pathian Pathian nih duh ning in kan kal dingmi a si. Cucu Bible nih a chimmi a si. Khrihfa nih Khrihfa nih cun Bible chimmi a si caah Khrihfa nih kan cawnpiak ding a si. Khami ah khan tari ṭha dingmi kan ralrin dingmi cu Khrihfa cawnpiaknak hi government power authority hmang in cawnpiak ding hramhram in tlaihhremnak in maw aana in kan tuah ding kan hman lo ding hi a biapi sin ka hmu. Hi khi cu Kawlram zongah kan zoh tikah kan theih bantukin ral ralkap cozah nih cun tu tiang in ralkap an ṭhawng peng ko. Buddhist country si duh ding kha caan saupi an tuah cang. 1960 ah U Nu nih Naingan Bata piah ṭhan ding a ti tu tiang Kachin ral a rak chuak kan buai ram ramchung kan buai dih. Atu zong khi na thawng shit a chi khan upari kan zoh ahcun poma tongya chau set tit poma tongya chau set ni chau set tongya chau set tong ah khin Buddha bata cu a lian ngan mi tampi mi tam sawn nih an biaknak mi a si. Naingan raw nih kan cohlang a ti. Poma tongya chau set tong ahcun Khrihfa te hna, Islam, Hindu te hna zong hi Kawlram i a um ve mi biaknak a si tiin an ṭial. Kha ca khan kha bantuk kha kei cu lungwa ka sanh chin. Okay, kha cu Kawlram lei a si lai i zei paoh a si ah mah bah ta pawl Kawlram i cawlcang ning te hna khe lungwa ka sanh chin. American kan um zongah khin kanmah Khrihfabu pastor, church leader pawl, church hruaitu pawl nih church Khrihfa nih mitu Rome chapter 12 verse 2 kha implement a si khawhnak tikah hma kan hruai dingmi, kan ṭuan dingmi a si. Cun khami kan ṭuan tikah a cozah power lak loin a cozah i atu kan kan mi lakah cun a Trump cu Khrihfa a ṭantu kan si, Khrihfa a ṭhawngtertu kan si kha bantuk kha kei cu za ah za ka pom khawh lo. A Kawlram zongah ka pom lo, America zongah khan ka pommi a si lo. Kha kha Trump nih a tuah ding si lo, Joe Biden nih a tuah dingmi si lo, kanmah nih kan tuah ding. Khrihfa pawl nih kan tuah ding a si ti kha ka ruat keimah ka let khanmi a si. Ka lawm. Si si kan lawm kan lawm. Si donghnak ah ka hin Reverend Si Duh Kam zong hi kong ah na hmuh ning chim ding kan van sawm. Si kai lawm tuk. Vai ah atu lio cu Kawlram he hika US ram he khan thimnak election kong ah kan buai ngai i hika ram a cangmi te hna zong hi Kawlram cu zei a buaimi um lo chimnak an van nei ve cang i hihi democracy lam ah kan van kal caah heh an chim i an chim khi ṭha ngai chimnak nawl an nei i media te hna free ve cangmi khi kan duhmi lam ah kan kal lio si ti khin kei ruah kei lawmh ngai hna. Cucun hika hin hi bantuk dirhmun i kan van phanhmi zong hi kanmah Khrihfami nih van i bih usila ti ka duh. Hika election bantuk hi dahawh Laimi Khrihfami nih kan hman ve ko cu. Khrihfa upa hna dawh kan i thim le kan buai ngai ve ko cu. Cheu cu Khrihfabu thlen tiang hmanh pha cu ah. Cucaah cun hi a fale a lian lawng in hi bantuk ah hin si kan um bia sawh si. Le cu cu Khrihfa kan si ko nain si kanmah chung tete hmunkhat te a ummi hmanh dawt kan vai harh ning, i zawnruah kan vai harh ning cu a fiang. Le zei ruangah thla si tiah cun minung nih kan i chuahpimi thinlung a thiam lomi a thiang lomi ruangah a si. Cucu Satan rianṭuannak kan nunnak a ummi kha vei ah si Khrihfa nun kan van neih lo tikah kha bantuk khan vawlei thil khi vawlei pumsa duhnak zong ah a van si, zudin saihnak tiang zong a ngaingai cu zudin saih lo cu hopaoh nih kan duh ko i kha bantuk te hna tiang zong kha ethic kan ti lai ziaza kong ah Khrihfa nun kha duhnung in a um lomi tam tuk um tikah kha bantuk pawl nun kha cu Paul nih cun a siarem ve lonak kha si. Paul nih cozah rian bawi ṭuanmi zong upat hna ti ṭhiamṭhiam ko i cucaah cun mah hi Baibal caang Rom ngan 12 ka tlangpi te hin a fiang ngai ka ti. Khrih chungah nunnak thar a ti. Jesuh Khrih zumhnak in Jesuh Khrih nun van neih i cuticun kannih kha cu hlan i minung sinak in sual le palhnak he a dang i nunnak kan langhtermi vialte kha Khrih nunnak van i ṭawm in kan nunnak hi si mi zapi hmai ah si Khrih ceunak a langhtertu ah hin si cang u sih ti khi a kan forh duhmi khi a si ko i thinlung thar vulei sining ah i ṭawm loin thinlung thar Khrih nun ah thinlung thar kha nei selaw tiah a van kan forhmi si le a chim pengmi zong a si. Khrih zong nih a kawh chan a si. Cucaah cun zumtu fanu fapa vialte hi Khrih nun hi van nei cio sel kan Khrihfabu nuam seh, kan miphun lakah nuam seh, cu peng e kha peng e ti um hlah seh, cu holh le kha holh ti um hlah seh. Cuticun kan van kar tam deuh kan van hlang lai. Miphun dang zong kan dawt hna lai tu i kan chimmi vialte hna zong kha dawt khawhnak kha Khrih thinlung kan neih dingmi hna si caah vai ah hi Baibal caang nih a van kan chimhmi te cu mikip caah te dawtnak nawlbia a tlintertu dawtnak kha nei kho dingin Paul nih hin a kan cawnpiakmi si ko timi kha chim ka duh i cucaah cu bantuk thinlung kan neih cun mi zei paoh hi kan daw ko la nuam ko la phurrit timi le stress timi le khi depression timi zong hi a tlau viar lai khi kan zalong lai, kan community ṭha lai, kan Khrihfabu zaangdam lai. Cucaah cun vulei ah vancung pennak Jesuh Khrih nih a tlung a timi kha kan co taktak ko lai timi kha chim ka duh. Ai lawm. Sisi, tu bantukin caan nan kan pek caah kan lawm tuk timi kha van chim nolh ka duh. A donghnak bik ah hi kong he pehtlai in a si ah mipi sin zongah siaherh bia chim ding nan neihmi a si ahcun van chim ding in kan van sawm hna lai. Hika hin Pastor Si Kam nih khan van kan chim piak ding in kan van sawm. Nangmah nih khan van kan peh piak colh ko law. Mercy pa ma, keimah ma. Se nangmah se. Se a donghnak ah hi mipi sin zong ah si ah na si herhmi te um si cun conclusion bantuk tein tuah na duhmi um si ahcun kan chim ta law. Se tuzaan ah tu bantukin se hmunkhat te ah Dr. Rodinga le Dr. Cung Lian Hup he atu bantukin duhmi ruahmi cio chimnak caan na kan sawm i kan i lawm tuk i bia a kan ngaitu mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak chim ka duh. Hi bantuk hi bia kan chim tikah khi ruah lomi zong kha chim palh awl ngai. Cucun nan ruah mi zong kha kan pom lomi zong a um ko lai. Cucun si kan ruah ciomi zong kha a pom lotu nan tampi fawn lai. Le sihmanhsehlaw minung kan timi cu Khrih biaknak, biaknak kong cu Pathian zumhnak in biaknak cu cang i Pathian zumhnak um lomi cu biaknak an chia lo mu ti ko sala. Cucaah cun biaknak le vawlei kong kan ceih tikah hin dinnak taktak kan timi le hiti i phungbia vialte nawlbia vialte kan timi hna cu Khrih dawtnak a tlin viar caah atu bantuk a zei bantuk bia kan chim zongah kan lakah dawtnak tu kha pakhatnak ah chiah ding kha ka duh i cuticun dawtnak he nun cio i zawnruahnak he nun cio i pakhat le pakhat i zawnruahnak he thla i campiaknak tu in pakhat le pakhat kha zawn i ruat ko hna sih, i theithiam ko hna sih. Law tuzan i kan bia ngaimi vialte hna zong si nan caah thil pakhat khat an bawmtu hna um ahcun cucu Pathian rianṭuan thlarau rianṭuannak si ko lai. Pathian tu nih thluachuah vanluhnak in pe cio hna selaw a kan hruaitu van Bawipa na cungah kan i lawm ti tu khan ka bia ka donghter. Si si ka lawm ve. Si Sia ro ding ah nangmah van chim ve ding kan van sawm. Okay. Reverend Dr. Cung Lian Hup kha a u deuh i kan pa hmaisa seh kei ngakchia bik ka si. Okay, okay. Hi bantukin biaruahnak caan ṭha na kan tuahpiak i kan i lawm. Pathian zong nih lam a kan hruai i lunglawm tein kan dih khawh hna caah hin kan i lawm ti kha biahmai vei hmasa chim ka duh. Kan lung ai khat lomi Laimi kan si ko ka cu mu. Aho paoh zong hi kapkhat lei in Pathian nih a kan dawt caah zei kan ti hnga Khrihfa kan rak si viar i cu Khrihfa kan si viarmi nih hin tlawmpal cu a kan tlai nain sihmanhsehlaw kan doctrine te hna a vai dan ruangah tahchunhnak ah zei kan ti hnga CJC kanmah Hakha lei nih holh i kan chim si ahcun CJC an um, believer an um, COTR an um, Methodist an um, kanmah Baptist kan um ti khan kan va ummi kha American ram kan hong phak tikah khin makha kan zumh ning cio kha Khrihfabu chungah a va lut. Le a luh tikah makha Khrihfabu nih khan zeitin a pom hlawm cu ka thei lo nain atu i na kan halmi bia pawl hi ruah lo piin mirang holh i ka chim si ahcun major issue ah a vong cang lai. A ngaingai cun hi hna pawl hi major issue a si awk si lo. Kei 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 ka pom ning ahcun mu. LGBT kong te hna kan Khrihfa mi kan major issue a si awk si lo. Hi kan nih kan major issue cu Bawi Jesuh Khrih thawngṭha kan phuang lai. Pakhatnak, a pahnihnak dawtnak in kan i hruai lai ti kha si ko. Dawtnak um lo kanmah hi Laimi te tlawmte hmanh kan i dawt lo ahcun zei LGBT va dawt khawhnak ding le Mirang va dawt khawhnak ding kha a um bak in ka hmu lo. Cucaah cun kan major issue taktak cu Bawipa thawngṭha kan chim lai i dawtnak in kan dihlak Laimi ka ti tikah Chinmi mu Chinmi vialte hi kan i daw hmasa lai kan kal kho ko lai. Hi a ṭengnge pawl ah hin buai hlah usih. Thil hmete hin buai duh hlah usih ti kha tawinak in ka van chim. Kai lawm ngaingai. Si si kan i lawm kan i lawm. Si si ro ding ah. Pu Van Bawipa ka lawm taktak si. Bawi tampi na ka sawm i tuzan ah hin kan u kan pa a si fawnmi Reverend Doctor pahnih dignity a ngei ngaingaimi experience a ngei taktakmi te he panel pakhat ah ka ṭhu ve khawh hi a big honor sin ka thei i so kan holh hi ka thiam tuk lo i a ngaimi pawl nih rak ka ngaithiam u ti zong kha ka nolh ṭhan duh. A si. A tawinak in chim ahcun mitu kan chimmi vialte hna kha kan Chinmi pawl Kawlram ah kan um zongah America ah kan um zongah kan umnak ram i system a politic party pi ah kan va lut lai ka tinak si lo. Kan umnak ram i system an hruai ning a cozah um ning hi tampi kan theih lo zongah kan lehla a hau, kan cawn a hau. Cu ti lawng ahcun kan ṭha lai, good citizen kan si khawh lai ti hi ka hmuhmi a si. Cun a dang pakhat le cu American ummi caah a biapi ngai ka hmuhmi cu kan fale hna tampi khi sianginn an kal i liberal teaching te hna evolution a um lo, revolution a si ti bantuk te hna tampi sianginn in an rak theihmi um lai. Kha tikah ṭawin a ngeimi khi nu le pa te hna kan si. Nu le pa pawl nih American system cu zeidah a si, America nih Khrihfa an um ning zeidah a si ti kha lehla hmuh cawnnak kan ngei lo ahcun kan fale le kanmah nu le pa Laitlang i rami, Kawlram i rami kha kuahahnak divide a tam chinchin lai i khami kha ka phanmi a si. Kan church ah zong ka chim lengmang mi a si. Caah nu le pa nih zong tuzan i kan chimmi zong kha politic a si lo. Kan ram kan umnak ram kha kan theih ve a hau. a system kha kan theih ve hau. Mah bantuk kha kan lehla a hau, kan cawn a hau timi te kha a nawl a ngaitu le pawl hnenah nawl ka duh ve mi a si. Ka lawm. Si, kan i lawm hran. Tuzaan bantukin caan nang kan pek caah kan pale pathum cungah kan i lawm. A zohtu dihlak cung zongah kan i lawm. I hi biaruahnak hi next zongah tuah khawh ṭhan kan i zuam lai. Zei ruangah ti cun a donghnak te a van chim ṭhan ta ka duhmi cu Bible ca chungah sualnak tampi a um ko i Sihmanhsehlaw cu vialte lakah cun hi LGBT hi Khrihfa kan si ko natein Khrihfa kan sinak in khan vawlei lei hruainak ah khan cun Khrihfa nih khan vawlei hruainak ah khan a pom kho lomi i vawlei hruainak ah khan impact tiang va tuah in khan US ram kan van um tikah khan kan phan. Kawlram a si ahcun Buddhist nih an kan uk i an kan hluan mu i kan duh lo. US ram kan van um ṭhan cun Khrihfa nih kan influence kha cozah kha kan van tim ṭhan. Kha bantuk a si tikah khan kan dirhmun te kha zeidah kan lawh cun hi i hruai ning system te hi zeitindah kan ṭhen lai timi te kha cun zei bantuk ah dah Khrihfa kha kan dirkamh lai hma kan lak lai timi te kha tuzan caan ah hin biaruah kha ka van duhmi kha a si i kan pastor le kan pa le bochanmi dangdang hna zong nih hi issue kong ah hin zeitindah an ruah cio timi kha van hal khawh kai zuam lai. Dr. Cung Lian Huk nih a chim bantukin mah hihi major issue taktak a si lo natein kan issue ah nihin ni caan ah hin a van cang bantuk khin a um. I equal right timi hi democracy ram ahcun kan duh cio ko. I Kawlram ah khin tlangcungmi kum 70 reng lo ramtang ah ralkap kan ṭuan kan nih CNF CNA kan si ahcun kum 20 reng lo khi vialte zong khi kanmah duh thim a rak si lo. I chim duhmi cu gay te pawl nu dok pa dok timi vialte zong hi mah duh thim a rak si lo. Duh thim a si lomi vialte chungah khan equal right kha democracy ram secular state nih khan cun a kalpi mi si zei religion hmanh mithmai ṭha pek lo deuh ding, cawisan lo deuh ding, thlanglamh lo ding timi kha secular state nih khan a kalpi mi a si tikah kan nih hna zong nih hihi hi ṭha tein fiang tein kan hmuh khawh chin ve nak hnga ding caah khan mah hihi US ram zongah khuasa bakmi kan van tam cang tikah thuk deuh in kan ruah khawh nak hnga hmailei zongah kan Khrihfabu zong nih kan i ralrin deuh ngam nak hnga le kan i kilven nak hnga ding caah khan kan van tuahmi a si. Kan pastor le dangdang hna zong kan van sawm ṭhan te hna lai. Atu kan pastor le kan u le nih kan pale nih an chimmi kha a hmaan thlu lonak um lai, na pomnak um lai, na pom lonak a um lai. Sihmanhsehlaw ruahnak kha pahnih in a kal R party le D party ti bantuk in khan ruahnak cu pahnih in a kal peng caah mah kha a ngeih zia tu kha thiam khawh cio rak i zuam cio ko hna usih. Le kan pale nih tuzaan an kan chimhmi hi a ṭhami um si cun a ṭhatnak tein cohlan khawh i zuam hna usih. Hi religious and political voice nih hin kai tinhmi cu ka chim lengmang bantuk in khan political awareness, religious awareness theihhngalhnak, theihkauh deuhnak kha mah te kha tuah khawh kha ka van focus lengmang mi kha si khattalei khattalei ti lo khan zeidah thil dik cem zeidah a dik deuh a maru deuh a si timi te kha focus in khan kan pa le tu an hngalhnak hmang in khan ka van tuah tawn mi a si i tuzaan caan ah an kan chimtu kan pa le cungah kan i lawm ko timi kha van nolh ṭhan ka duh an kan zohtu dihlak cungah kan i lawm hmailei zongah thazaang kan pe ṭhan lengmang u timi kha donghnak bik ah van chim ka duh. Cuti si ahcun cu vial cu tuzaan kan biaruahnak si seh law nan dihlak tein mang ṭha rih ko ne u zaan tlai ngai ngai cang tu hi. Mang ṭha. Ṭha nan dihlak tein.